kong sian, manginn lum bang hong sung ngen aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni, sian aw sa Zogam, tua ngong tung pa ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam, nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi, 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 takkheh Zomi. Leitung bup a om Zomi nu le pa, Zomi nu le u le nau a kuamah peuh, ZPCC Fundraising Committee panin ah dam maw ci-in ah hong nosen masa ung ei. Happy Father's Day! Happy Father's Day! Zogam Zomi a ding ah online fund zonna, Zogam Cialpi, Zogam Crusade. Tuni takin ah Pasian lamlahna le Pasian ompihna tawh nitak 50 ciang dong hunte masuante kipan thei kik ding ah Topan hunpha hong pia ahih manin, hunpha hong pia i Topa Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko hang. A nihna ah tha hong pia mipi u le nau, nu le pa kuamah peuh tungah note thapiakna le note panpihna hangin ZPCC online fund zonna tuni ciang dong thangah huai tak le limci takin ah ni khat khit ni khat kikalsuanin lawhcinna zong tampi tak kimu in, i mapankhopna hangin gualzawhna tampi tak i ngah manin zong hong panpih a, tha hong pia a, hong share sak a, comment hong pia a, sum le pai tawh ma hong pang nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmahna committee tangin ah hong pulak ung. Tua bek tham loin ah committee member khempeuhte tungah itna, deihsakna le kipiakkhiatna tawh nasep ahih bangmahin ihmut cim loh le mite gensiat bek thuak taleng gam le lei itna, gam le lei veina tawh hong kipiakhia committee member khempeuhte tung hi taleh, online ah, media ah mite et theih ding ah a hoih penpen tawh hong sepsak, hong bawlsak media team te tungah hi taleh, Zomite sungah i muan i suan siampite ahi zongin, i mipil i misiamte ahi zongin, Zomite tungah itna, deihsakna tak tawh, veina lianpi tawh thugenna hong neihsak den siampite, i siate le i makai, i mipil i misiamte tungah zong nakpi takin ah ZPCC committee tangin ah lungdamna hong ko phapha ung. Tunin gam le lei a ding ah na kipiakkhiatna uh, na sup na baina uh, na gim na tawlna uh ihmut cim lo liangin na kipiakkhiatnate hangun tunin ah i nasepna hi ciang a kigualzo ahih manin, note mapanna le note kipiakkhiatna zahtakna kong pia uh a, ni khat ni ciangin ah na gim na tawlnate uh, na thamante uh muaksuak lo dih in ah i gam i lei in noptuamna le Zogam kiphuhna in ah hong piang dih hi ci-in ah lametna le upna lianpi i nei hi. Tua mah bangin mimal hong kihel kha u le nau a kuamah peuh tungah Pa Pasian hong itna le hong hehpihna thupha hong kicing henla, note tungah nopna daihna thupha hong tung ta hen ci-in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh thupha a masa in ah i kipaih hi. Topan minthanna tang ta hen. Leitung kiu li a om nu le pa, u le naute, tuni-in ah i online fund zonna, i Zogam Cialpi le i Zogam Crusade nitak 50 ciang dong kikalsuanin, tu-in ah ciming, giming, tawling ci loin ah sum le pai tawh hong piakhia in, i page te ah nong share sakin, comment hoihte tawh tha hong pia in, i YouTube channel te hi taleh, i GoFundMe te hi taleh, Facebook panin a star tawh hi taleh, i Zelle te ah, i bank account te ah itna veina tawh gam le lei a ding nong mapannate hangun ah nakpi takin ah lungdamna hong ko phapha ung. Gam le lei a ding ah na supna na baina khempeuh uh Topan hong ciaptehsak henla, innkuan bangkua sungah lawhcin daupaina le cidam ludamna thupha tawh note masuan hong ompih in hong tonpih tawntung ta hen ci-in ah Topa min tawh thupha hong pai ung ei. Nuam hang ei. Shalom ci-in ah Zomite a thakin a khatvei hong hopih ung ei. Theihsa mah bangin ah tuni nitak 50 hi-in ah, a sem a bawl tanu tapate, leitung kiu li a om tangmite zong zahtakna hong pia ung. Na kipiakkhiatna hangun ah na gimna na tawlnate uh le gam le lei na itna na veina hangun na supna na baina uh, na thatang na neihsa na lamsa te uh tawh na mapannate hangun Zomite mailam ding ni bangin hong tang ding a, i lunggulh i tup ahi Zogam leitang i ngah kik ni ciangin ah note tangthu thak a atte i na hong kiciamteh ding ahih manin note hangin ah lungdamna hih lai mun panin ah kong tangko uh hi. Khai le, lungdam hangin ah lungdam kohna a tomin ah tua ciang nei ni in. Tu laitakin ah Pasian hong hehpihna tawh ko committee-te hi ta leh, zinmang dite hi ta leh, cidamin masuan ni khat khit ni khat kikalsuan thei bek tham loin, tuni nitak 50na i Jubilee pawi ah zong i muan i suan Zomite lakah, Zomite sungah i angtanpih mahmah khat ahi pilna siamna ah Pasian nasem, Pasian siampi khat mah ahi. Tuni-in ah mi muanhuai khat zong kihel thei in, den ciangin ah Zomite adingin ah kitangsam thu le la hi ta leh, Lai Siangtho Pasian kammal tawh hi ta leh, discussion a tuamtuam hong kivaihawm to ding ahih manin, tuni tak i hun pen hong limci mahmah ding, thang a huai mahmah ding ahih manin ah mipite in ah tha na piaksak un la, i page-te na na share sak un, comment hoihte tawh tha hong pia tek un ci-in ah tuni a hong en nu le pa, u le naute tungah zong a masa in ah hong vaikhak nuam ing. Tua hi in tuni a diakdiakin ah mipi lam panin ah dotna ahi zongin ah, lunghihmawhna ahi zongin ah, kimuanmawhna ahi zongin ah, thu le la tampi tak le kigensiatna, kiphunsiatna ahi zongin, thu tuam la tuam zong i upmawhna sangin ah hong tamzaw bilbel ahih manin ah, hihte pen ko a neng a tawngin ah hong phisian zo lo ding hi ung. Tua ahih manin ah ZPCC Fundraising Committee in ah ama i masuan, ama i sep dia vaipuak pen a kisam bangin ah vai hong pua in ah hong sem toto lel ding ahih manin, mipite lungnuam tak le lungmuang takin ah na om hi siat nading un zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Pasian hong hehpihna tawh sum le pai pek khat pek nih mipi tung pana i kaihkhop sum le paite zong a duhgawh zahkhop dingin ah Pasian in kote nuntakna hong koih loin, Pasian hong hehpihna tawh pek khat pek nih a ip lah sen dingin ah ka nuntakna uh Pasian in koih lo ahih manin, tuate tungah zong kisuanna om het loin ah hangtakin ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Mipite in ah nong na telsiam un ci-in ah masa in ah hong gen nuam ing. Tua mah bangin ah i gam i lei i veina i itna tawh na kisem hi-in ah, met nading pun nading lametna om peuhmah loin, Pasian hong hehpihna tawh America ah kitengin, gam nihna gam thumna kitengin, hih zah khopin ah gam le lei adingin ma pangin na i sep hangin, Zogam mah ciah kikin ah MP ahi zongin, nainganzi ahi zongin ah i gam i lei ah nasem dingin ah ngaihsutna kinei lo a, ahi zongin i gam sungah a teng i nu i pa, i u i nau, i sanggamte, i Zomipihte veina khualna tawh i omna mun panin ah hanciam in ah gam le lei adingin ah na a kisem ahih manin, makai ut man peuh, minthan nop man peuh, min le za deih man peuh in ah na kisem hi peuhmah lo ahih manin ah, gam le lei itna tawh na kisem ahih manin, itna le veina tawh nasepna tungtawnin Topa lungkim ahih manin, tuni ciang dong lawhcinna, gualzawhna Topa in hong pia hi zaw a, tua sungah hazatna ahi zongin ah, ze-etna ahi zongin ah tampi tak om mah taleh, tua khempeuh Topa in hong kantanpih in gualzawhna tawh hih ciang hong kalsuanpih ahih manin, haksatna om lo hi lo a, haksatna hong kantanpih Topa in minthanna khempeuh tang ta hen ci-in ah Topa tungah a thakin ah lungdamna ko hang. Tua bangmah in ah mipite in ah i theih dingin ah sum le pai zekna, mipite lunggulh ahi zongin ah, a taktakin vei taktak a piate zong a lunghimawh khol lo napi in, a pia khol lo tata in sum le pai kikhakna ahi zongin, sum le pai zekna ahi zongin, kilunghimawh thei zaw bilbel ahih manin ah tuate adingin ah tawmkhat a kicing zaw deuh leh a kician zaw deuh in ah kong gen thei kei, kong gen thei pah kei zongin ah, a kilawm ciang khat hih lai mun panin ah hong tangko nuam ung, sumzatna le sumzekna. Hih in mailam ah a kisam bangin ah hong kizasak to zel dih hi. A beisa i kizaksak mah bangin ah i Zogam galkapte pen nisim naisim in ah an duh hi, amau zong tui duh uh hi. Khat veivei sa zong duh uh hi. Tua ahih manin kha simin monthly supply kipia den ahih manin ah, kha khat in ah a nek a dawn ding un ah teng 100 le teng 50 a kikhak den. Tua khit ciangin ah amaute kitangsap uniform hong sia ei, a khedap uh hong sia ei, a mawza hong sia ei. Operation a pai ding uh ciangin ah teng 50, teng 60, 100 ahi zongin ah kisam in ah tua hun ah hong nget hun hun un ah khak theih bang, huh theih bangin ah kikhak in ah kihuh tawntung hi cih mipite in ah nong theih ding un ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. ZPCC in fund zongzong in khak kei leh kua dangin khak a hiam, Zogam galkapte tu ciangciang? Tua ahih manin ah online ah hong dongdong a lunghimawh mite in na tata un. An ne lo tui dawn lo in ah kua om zo a hiam? Tua ahih manin Zogam galkapte gilkial dangtakna pen ZPCC in ah kha simin amau kitangsapna bangin ah a nek a dawn ding bek hi lo in ah, a uniform ding uh, a gamkuanna ding uh, a giahna ding uh, lobuk, kemte lamna ding in ah a kisam tuipuanpi, a neu pen pan gen leng in ah temtawng temta hei dongin ah a kitangsapna bang un ah kivaihawmpih in ah a kikhakto ciatciat ahi hi. Tua bek tham lo in ah Cabinet ah May kha 20 ni in ah rupees teng 1 kikhak in, June kha 11 ni in ah rupees teng 1 mah kikhak in, tua bek tham lo in ah dollar 10,000 khatvei kikhak in, tunung a sanggampa hong piak drone leina ding 14,000 zong kikhak in ta hi. Tua pen Cabinet ah i khak ahi hi. Cabinet te tungah i khak ahi hi. Tua ahih manin Cabinet tungah i khakte zong na na ciaptehsak na ding un ah mipite tungah vaikhakna le theihsakna hong pia ka hi uh hi. Tua bek tham loin tu laitakin ah Zogam galkap ding, i Zogam hong kem, hong cing, hong hu dingin ah Zogam galkap kikaikhawm a training thak zong kipia in, mun tuamtuam panin ah galkap ding, Zogam galkap ding kikaikhawm in tu-in ah a khauh lina ci dih maw, a li veina lamkal ah a pai laitak uh hi-in ah, tuate ading zong lansayeih lamsap kisikin ah a kisam ngekngek khauh lina hi ta hi. Online sunga hong phinphin hong tawngtawng ten gam le lei adingin ah bangzah ciang sem khin nei uam? ZPCC in a galkap a mihing tha na leng kikaikhawm in ah, amaute gam tuamtuam pan a ciah nading un ah a lansayeih, a budget ding uh sum le pai kikhak in ah a kikaikhawm ahi hi. Tua ahih manin sum le pai zekna le zatna pen i ngah zah sangin zong kizang zaw lai hi ci leng kikhial lo ding hi. Tuni-in ah mipite tungah khatvei hong gen pha nuam ing. Hih sunga nasemte khasum sangin ah i kaihkhopsa mipi tungah pek khat pek nih a ne tum ding khawngin ah kuaman nong ngaihsut loh nading un ah zahtakna lianpi tawh hong thum ing. Itna veina tawh na kisem kipiakkhiatna nasep hi. I mipil i misiam i makai luite na a gen theih zel Zomite sungah nasepna pen i lawhtak bang hiam cih leh gensiat le phunsan bek hi ci. Tua ahih manin ah Zomite kigensiatna le kiphunsannate khawlsan ta ding hi hang. Zogam galkap mangpipa na dong un. Ama hong vaikhak, ama hong nget bangbangin ah Zogam adingin ah kikhak in ah kitangsapna khempeuh ama tungah kikhak hi. Hong gensa mah bangin ah Zogam galkapte an ne lo tui dawn lo in ah om thei ding hiam? A nek a dawn diu kikhak hi. A uniform diu kikhak hi. Tuni-in ah Zomite in i tel mahmah ding ka deih bang om lai hiam cih leh, eite online a fund zonna tawh pek khat, pek nih, 10, 20, 100, 200 tawh thauvui thautang kisik zo lo mah hi, hong siang gen ning. Hong siang gen ning. Thautang khat Kawlgam sumin 10,000 le 5,000 panin ah 20,000 man hi, tang khat. Thautang khat a gin simin ah 15,000 pan 20,000 a lengkhia hi. A vui a tang man ding kuan hong pia kha khong nei uam? Zomite na kingaihsun un. I gam i lei i itna le i piakkhiatna, i kampau le i piakkhiatna pen kimiah vet lo, kitan vet lo, teh theih dia zong om vet lo hi. I theih ding Zomite i minam veina. A dahhuai mahmah khat ah a pia lo tata gen hak mahmah thei lai hiang Zomite. Mailam ah pil hun mahmah ta hi hihte pawl ah. I sanggamte en ni, Chinten. Pawlpi khat in teng 10 valval, teng 7 gih cih bangin ah CNA, CNF a dingin ah huhna pia uh hi. Tuni ciangciang i Zomi pawlpite in lah hong dinpih om nai kei. I community, i kipawlna tuamtuamte in lah kipawlna min tawh ci-in ah hong pia om nai kei. Ka genkhelh leng maisak un. Thauvui thautang leina khop dingin ah i sum ngahna om pek mah lo hi. Ei kikaihkhop niangniang 100, 200, 10, 20 i sumdon tawh Zogam galkapte nek le dawn ding zong a kisik zo liailiai bek a kiom lai hi. Ngaihsun ni Zomite in. CNF le CNA te le a nungzuite in a Zogam sung hong buluh uh i cihcih bang hang hiam? I gam i lei a dingin i piakkhiat lohpi. I gam i lei a dingin ma i pan lohpi. ZPCC nasepna ah ZPCC Fundraising Committee min tawh nitak 50 cingta a i fund zonna ni khatin pek khat zong i ngah loh ni om tazen hi. Zomite ngaihsun un. Om tazen hi, pek khat zong i ngah loh ni om tazen hi. 10, 20 i ngah loh ni om tazen hi, om tazen hi. I Chinte en ve ua, nitak sim mah in a fund zong a 10,000 a sim, a teng a sim in ah mi in ngah hi. Bang hang Zomite in hih zah fund kizong a, bang hang sum pek khat na leng i ngah loh ni om mawk i hiam? Ngaihsun un. Mi nasepna vui phan thei ciang, gensia thei ciang, lim tuamtuam suang thei ciang hi lel hi. Zomite i veina, i minam veina. Tua ahih manin tuni-in kipuahphat hi hang, nu le pa, u le nau a kuamah peuh. I Zogam sungah Zomi a it a vei a kemcingte nuntakna khamin Zogam sungah na hong sem uh a, Pasian hehpihna tawh gam nihna gam thumna tungte ne i nuntakna kham cih thadahin dollar 10, 20 na leng tawh ma kipangkim nai lopi. Bangci bangin ah Zogam thahat ding? Bangci bangin ah i galkapte thahat mah ding hiam? Gam le lei na veina hi ciang maw? Kingaihsun un. Tua ahih manin gam le lei vei ing. I gam sungah Zomite in thu nei hen. I Zogam galkapte in ah i Zogam sung hong uk hen i cih a leh a kitangsap uh thauvui thautang i got kul. A nek a dawn ding uh i got kul. A uniform ding uh, a khedap ding uh, a mawza ding uh i got kul. Nisimin a gamvahna ding uh a kitangsam a nek a dawn ding uh i puaksak kul, a sunsia i tun kul. A niksia a puansia uh i laihsak kul. A tenna ding uh inn le lo i lamsak kul. Tuni-in ah i tel mahmah ding, ZPCC Fundraising Committee in ah i ngah zahzah 100% phial in ah different department a dingin ah kipia hi. Different department tampi tak om hi ZPCC nuai-ah. Political affair a dingin ah tua zah kizang hi. Ahih kei leh department dang khat a dingin ah tua zah kizang hi. I zat nadingin i sum kicing lo ahih manin tu laitak i a chiani le emergency tawh a kisapna zui-in different a dingin ah 95% panin ah 100% pen different department a dingin ah a kipia tawntung ahi lam mipite nong theihpih un. Tu laitakin ah Zogam galkapte a dingin ah thu ngetsak ding hi hang. Training zong kipia, galkap ding zong mi thak kikaikhawm in ah tu laitakin ah a khauh lina, a li veina lamkal ah a om laitak uh ahih manin amaute zong cidam in ah Zogam sungah tungin gam le lei a dingin hangtakin kipiakhia in ah matun le gualzo takin a masuan uh gualzawhna ngah dingin ah thu ngetsak ding hi hang cih Zomite tungah huhngetna, thungetna tawh mapan ding tuni-in ah thang cial nuam ing. Tua mah bangin i kam bek tawh hi lo-in ah, i kam bek tawh Zomi it lo-in, a masa in ah Zomi i it leh Zomi a mihing mahmah i ki-it masak ding mangngilh kei ni. Tua khit ciangin ah a nihna ah i gam sungah bitna, daihna, i galte taikha hen i cih leh i Zogam galkapte thahat nadingin ah a kitangsam sum le pai, a vui a tang, a nek a dawn ding uh kicing takin ah i guatzawh nak leh i Zogam galkapte in ah na hong sem in ah lawhcinna mu ding hi hang. Tua ahih manin ah i piakkhiatna en pha in ah behlap in ah hanciam ni. Tu-in ah Malaysia panin ah sumkhakna ahi zongin ah mipi theih dia kilawm ciang khat hong gen dingin ah zahtakna tawh Peter Kim Pu sam ni. Hello, hello, Zomite, damdam hia? Malaysia panin ah, Malaysia panin ah, ZPCC palai, fundraising palai, maw. Malaysia panin ah, Pasian le minam a dingin ah i pankhopnate tuni-in hong tangko ding hi. Malaysia panin ah tuni ciangciangin ah i ngah zaizah pen tu Malaysia sum in ah 20,000 maw, 20,000 val kingah ta in ah i ngah zaizah tu-in ah kikhak ta hi ci. Tai pan hong tangko hi ning. In sum le pai i vai gen ciangin ah, gen a Pu Thawng Zam in gen mah bangin ah, hih i omna mun tektek ah veina takte na kisem ahih manin ah, sum le pai ne sim ding le zang sim ding cih le sum le pai tungah thunei ding cih dan khawngin ah kuaman i kingaihsut khak loh ding le, tua ciangin ah hih banga maipannate ah Zogam le Zomi a ding ahih manin ah kuaman tek in ah mailam ah khangto in ah i sanggam Chin lamte dan mah in ah khauh takin i panto sinsen ding. Mailam ah zong lungmak ahi zong ah dan fundraising, online cialpi ahi zong hong kizang zihziah zo kei leh zong a kal simin kal khat in khat vei ta hong kizat khak, hong kizang kha ding a, tua kikal ah zong kuamate lungkia loin thanem het loin ah i pan ngei bangin pang ding hi hang. Zogam le Zomi a dingin ah i pannate pen hong mawksuak het lo ding a, ni khat ni ciang Zogam le Zomite in ah i suahtakna, i khamuanna, galmuanna hong suak ding ahih manin ah, kuama tekin tua Malaysia hih ci cianga i mapanna pen na tel lo mahmah in ah, tua mailam ah zong hanciam toto lai ding hi hang. Malaysia sum in ah 20,000 val bang a kikhak khin ta ahih manin ah, Pasian in Malaysia a om a kipan in ah leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh, Zogam le Zomi itna veina i lungtang sungah hong koih hen la, Zogam le Zomi a ding ki cih tanpha in a pang ding in ah Topa in thupha hong pia ta hen. Ci in ah ken hi teng tawh kum ning ei, lungdam. Lungdam ei, Pu Peter Kimpu, Malaysia panin ah sum ngahna le sum khaknate nong zaksak manin ah nakpi takin ah lungdam. Mipite na i theih dih in ah sumzatna, sumzekna hong kizasak ahih manin gitloh nop man le gensiat nop man khawng a comment hong piapiate pen mailam hun ah dawntak zong hi kei in ah, mipi thuman thutak a lunggulhte in ah tua ka thugente uh na um unla, na pom in na sang le uh cin ah na lung a nuam mahmah dih hi, cih khatvei hong tangko beh nuam ing. Committee sungah mi lianna, ZPCC Fundraising Committee sungah kiphat nai kei. Mi lianna li le nga om hi maw. Pek khat pek nih a ne a lunggulh dih sen in ah Topa in hong koih lo hi cih mipite in theihpih un. Tua khit ciangin ah a banah Singapore panin ah Esther Lulun, sum vai, sum khakna vai, ahi zongin sum ngahna, zekna zat nai zongin ah a kilawm ciangin ah hong pulak dih in ah zahtakna tawh Esther Lulun sam ni. Hello, hello, Zomi. Kimu leuleu hang ei. Dam kim tek hiam? Tua Pu Thang Zam hong gente kicing kim mahmah in ah, ken hong gen nop in ah, tuni in ni 50 ni hi ta a, Zogam Sialpi, Tapidaw a i ngeina ah kum 50 hong cin tak ciang Jubilee, Golden Jubilee kici hi. Ei ciang a tu in pen i Golden Jubilee ah i golden tang di, i sum khakte golden hong hi zo hiam cih khat question kidong vat leng tua deih ing in ah, tua ei ciang tuni in pen zong hong cian kha thei ding, bang hang cih leh, ni 50 Jubilee khat i lak tek ciangin ah i mawhna i khialhnate kipulak a, a kuakua, i beisate kimaisak nuam i hih tek ciangin ah, i hihnate kipulak khe nuam a, hun thak, ni thak tawh kizang nuam i hih tak ciangin ah tuate hong kipulak hi in ah, Pu Thawng Zam a heh hi lo hi. Amah a heh dan khat a hong sang vat bek hi in ah, dengtakte na ngai ngei ngei mah va hong niam kik ngei ngei ding hi. Tua dan in ah kei hong tam ciak nawn kei ning, sum pen, ngensa dan ah sum khak pen bel, kei bang, kei kiang hang khakte bang paupih se kibang cih leh direct ma amau kiang ah receipt te pia zel kei ciang a. Singapore te bang nu, Singapore lam bang bang a phun ding zong om lo lim amau tel lua e, kitel lua kei ciang a ka khak khakna pen tel lua ei ciang a. KP a kong khakte, KP a khakte zong receipt direct a ngah pahpah hi uh te, nong khak zo, ka ngah uh ciangin ah, ngah pahpah hi, i sum ngah sunsunte pen tun, bang a hia, Zogam lamah, i si lamah kikhak ciatciat hi. Tua khit nungah, a om lai bel them om. A hiang tua pen, ngimna khat kinei ciang amau zong thei, ka vek va ka thei uh ei ciang a tua ci sim loh gen, Kawlgam a dang pan a hong kikhak limlimte, kei khut sungah hong tung limlim pen direct a ken na khak pah in receipt amaute na dong le uh cin na theih nop vua le amau hong dongte na dong le uh cin amau zong direct a receipt na ngah pahpah ding hi. Tua in, lungdam hong pia, pek khat pek nih, 10, 20, 100, 200 nong piakna hang un tuni tan ciang dong i Zogam ngalkapte ne kitasam lo ahih manin ah mailam ah thanem kei ni. Hih sangin ah a nambat tamzaw deih bek hi ung ko maw, a hawm thawh cih lam hi kei ung in ah, i nasepna hong picing tangzai semsem theih nadingin ah a nambat tam zong khat veivei lunggulh zel ung ci i lai pan hong gen hi ning ei, lungdam ei. Lungdam ei, kicing tak le tomkim cing takin ah nong genkhiat manin ah nakpi takin ah lungdam ei, Esther. Tua khit ciangin ah New Zealand panin ah Pu Henry Thang in ah sum le pai vai, ama i pulak nop ciang hong pulak ding in ah zahtakna tawh Pu Henry Thang sam ni. Hello, hello, Zomi, a kuam peuh i dam kim tek uh hiam? I gam i lei a dingin ah, i gam i lei a cing a kem ahi galkapte a dingin ah ko zong New Zealand ahi zongin ah, Australia ahi zongin ah na kipawlkhawm in ah ANZ committee khat na nei in ah tua pen kum nih val ta in ah, a sum lian a pen i puak a bel ZRA le EC bek bek a kipuak hi in. A diakin ah pawlkhatte bang pen a kisap a om leh ei personal a kipuak in ah a group min tawh lo ahi zongin ah ci bang dan hi in ah ko New Zealand pan bangin ah ka puak khiak zawh pen kum nih sungin ah a teng 56 bang pha ta in um ing. A receipt bel denai cih dan mailam ah makaite in hong hih ciangin ah tua ciangin ah kilakkhawm ni in ah tua lo khat vei deuh bek lel in zong i galkapte Tonzang pan hong ciah toh ciangun ah sik le tan ten nei lo, puan khen nading nei lo in ah a puan a kawt gawp khawng om ciangin ah nisa pho in ah a keu cian puan silh kik cih dan zah ciang ka zak ciangun ah ko zong emergency ci-in ah Lamka na na khak in ah cih bang dan ah kihi hi ei. In a diakin ah 10, 20 bek hi lo a 100, 200 dan in ah i piak toh ding pen tu bangin ah i piak dan pen khan toh in ahih lehang i galkapte a ding pen i nasepna nuam mahmah ding hi cih sum le pai vai a bel. Hih lai-ah committee te bang pen a nek ding cih gen nak lo a kipia khe veve vive hi in ah gam le nam it teng hi in a pil teng kipawl hi lo in ah minam it ngiat teng kipawl ka hih ciangun ah sum le pai a pen a kisam dan zuizui in leitawi liangah kipuak hi in ah ANZ tawh gawm cih pel ken hong gen thei kei ing in ah, ahi hangin ah New Zealand sung bekah zong ko a mi a 10 khawng bangin ah ka puak uh pen a teng 56 bang pha in ah India sum khawng zong bel kituat kei, India sum in zong bangzah hiam khat kipuak in ah tua pen na tuat nai kei ung. Zan lam ciangin ah makaite in ah receipt tawh bang a yun a kicing dia na mu leh ahi thei zah in hong bawl nung cih in cin ah i minam i gam a dingin ah a uk a, i minam i gam a dingin ah piakhia a kuamah peuh tungah Topa Pasian a zah tampi hong pia hen la i sumte zong i gam le lei bitna hong hi ta hen cih hong gen ing ei. Makaite lutangpi Pu Thawng Zam tungah tua teng gen hi phot ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei Pu Henry, kician takin ah tu le tu tawm a mapang hi loin tuma kum nih kum thum lai pek a na mapannate uh i zak teh tha ngaina angtang hang ei. Mipite zak di in ah a kilawm a kituak bangin ah nong gen manin ah nakpi takin ah lungdam. Mipite in zong i mapannate, i sumzat, i sumzeknate za tek di ahih manin ah i zakna tungtawn in ah telsiamna Topa in ah pilna hong pia ta hen ci-in ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Hin ka gen pen nop ah a diakdiak in ah tu laitak a ZPCC Fundraising Committee sungah mapang khempeuh pen tu le tu tawm a mapang hi lo hi ung. Tu laitak a fund hong khiate khat vei nong khiatna khawng uh hi kha dih hi. Nih vei hong khia zong om kha nu teh. Tuma kum li kum thum lai a mapangsate hi ung. ZPCC hong din khit ciangin ah Fundraising Committee dingin ah ZRY hong kici in ah tua sungah OB in ka om a, kum thum phial, kum nih val ka om hi. Tua bek tham loin ah ZIUSA ah term nihna Board of Director in ka om a, Fundraising Committee mah ah Pu Hau Mung nasepna nuai ah tu laitak ka sep laitak uh in ah kei personal mahmah in zong khawmpi do nading a sawt loin ah i kansan me i khawmpi do nading fund zonna zong online panin ah kei zong hong zuak kha thei ding ka hih manin ah tua lai zong tha hong pia un cih hong tangko nuam ing. Tua mah bangin ah Malaysia 2006 kum in ah Sia Zo Khaite, Zomi Thang Khawm Paute tawh mapang khawm in ah ZAM kiphut a, tua kipanin tuni ciang dong gam le lei a dingin ah veina tawh na kisem to suak hi a, tu le tu tawm ah hih online ah hong kihawng maimai hi loin ah a kum 10 a sim Zogam le Zomi a dingin ah veina tawh na a kisem tawntung ahih lam mipite in ah nong telpih ding un ah khatvei a thakin ah hong kipulak nuam lai ing. Tua bek tham loin ah online ah, local ah biakna pawlpi ah gam le lei Pasian itna tawh pawlpi a dingin ah ma kipang bek tham loin Local Zomi Innkuan nadingin ah gam le lei veina le itna mah tawh Zomi Innkuan zong ngah makai kisem in ah ma kipang tawntung tuni dong mah. Tua bang dan in ah gam le lei adingin ah experience ahi ciang khat a neite hi ung cih mipite in ah nong telpih dih un ah zahtakna lianpi tawh hong kipulak ing. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Khai le, lungdam hang in tuni in ah mipite zong na cim khan uh cin ah i share te en photphot dih ni. I thang a huai hiam o, mipite i thumang lai hiam o. Khatvei i share te hong en pha vang in ah mipi 500 dektak pha in ah i share pen ka lai sai, 210, 200 val bek, 300 pha nai lo. Ka lai, ka lai, ka lai, ka lai, Zomi, Zomi, Zomi. Han lungciam, han lungciam. Zet Zomite han lungciam khangto diam ci in ah i Zolai simbu sungah i zak mah bangin ah Zogam le Zomi adingin ah han lungciam khawm ni. I share te mi 500 online ah hong tu in ah share pen 300 pha nai lo ahih manin ah i tavuan i vaipuak zo nai lo ahih manin tuni a hong en online ah hong tu nu le pa u le nau na na share sak un. Zogam le Zomi adingin na mapanna khat mah ahih manin ah na thasial ken, na na share sak in cih hih lai mun panin ah zahtakna tawh hong cial phapha ung. Tua mah bangin star hong piate zong nakpi takin ah lungdam hi. Sum le pai zong hong khia ta peuh un. Tua i zak mah bangin ah i mapannate hanciam lai dih hi hang. Ni khat in ah pek khat na leng i ngah loh ni om ta zensap ahih manin hih bang i ngah i muh nawn loh nadingin ah hanciam dih hi hang. Mapang khawm ni, Zomi nu le pa u le nau. Na om omna gam panin ah na piak theih nadingin tanu tapa palai kikoih tingteng ahih manin lunghimawh nading themkhat zong om lo in ah na makaite, na tangmite na kawn tek a nang i piak theih bangbang in ah a kipia thei dingin ah a ol thei pen, a nuam thei pen dingin ah hong kivaihawm ahih manin i GoFundMe te hi ta leh, star hi ta leh, i YouTube channel te hi ta leh hanciam in ah tha na na piaksak nadingin ah hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh khatvei hong tangko lai ing. Tu in ah i zahtak, i muan, i suan ahi Zomite adingin ah i mipil misiam a i ngak Dr. Do Kham hong nusiasa, Dr. Do Khamte tawh laigui zom mah bangin ah sisan kizom khat ahi tuni in ah Sia Sian Pu, tuni in ah nitak 50 Golden Jubilee ah Zomite adingin itna veina tawh a pilna a siamna sit het loin Zomite tungah a kitangsam thumanpha Pasian thu le Lai Siangtho siksanin ahi zongin ah gam le minam itna tawh ahi zongin hong kiginna khempeuh suakta takin ah hong zahtak, suakta takin ah hong zat ziahziah nadingin ah tu in ah zahtakna tawh Golden Jubilee ci-in ah Sia Sian Pu muak khawm ziahziah ni ei. Khut na betsak un la Golden Jubilee na cihsak vo. Online a om khempeuh khut na betsak ziahziah vo. Hun hong zang o le Sia, lungdam ei. Lungdam ei le, Chairman Pu, Topa'n ah thupha hong pia in aw. Hih bangin ah ni 50, ni 50 bang hong cing ta maw tuni tawh hi leh. In ah i gam le nam adingin ah, Zomi le Zogam adingin ah na kipiakkhiatnate uh a vekin ah thupi sa mahmah ing. In ah nitak simin ah hih bangin ah nong kihel, nong bawl uh pen kei bangin ah khat veivei ciang tamsa phial ing. Bang hanga tamsa ka hiam cih leh baih het lo hi. Ei kha khat a khat vei, ka khat a khat vei i kihel ding zong baih het lo hi. In ah no nisim an ah hih bangin ah nong bawl zawh hun tampi bei in ah, in ah zan thin zan khang a maw taw. In ah no i mimal innkuan zong a nei tek hi napi in ah gam le nam na it man bek un ah tampi tak, na hun tampi takte uh na piakna uh pen committee hih ZPCC Fundraising Committee maw, a mimal khempeuh ahi zongin ah, Zogam galkapte zongin ah, i kipawlna bupi a kipanin ah mimal kimciat in ah zahtakna kong pia a thupi ka sa a, Topa'n ah na gim na tawlnate uh le na piakkhiatnate uh ahi zong na kipiakkhiatnate uh a zah tampi in thupha hong piaksak ta hen. Bek tham lo in ah mipi lam panin zong tha kipia, tha kipia in ah mipi pen i lawmten makaiten pen hong zong sangsak e. Ina nitak khat khawng hong kipat hak hun hong om zenzen leh pen hong om lo ding ta maw ci-in ah i lungmang na leng liang hi. Ki-en in ah live ah ki-en en zel mah tawh, in ki-en zel in ah cih bang hong om loh ciangin ah kiphawk mahmah in ah, ahi hangin ah hong kipan veve hi. I gen nopna bang hiam cih leh hun tampi tak beina hong kipiakkhiatna tua thupi ka sa a, tua ciang tua tawh kizom mah in ah mipite in zong tha i piakna, i kipanpihnate le khat le khat, thugente a kipan ahi zong, makaite a kipan zong, a nung pan ah nungthuap in ah i panpihnate bek tham lo in ah sum le pai tawh piakkhiatnate in ah, sumtang, online sumtang i ci diam aw, hih stars te pawl a kipan maw, in ah a tuamtuam piakkhiatnate a kipan in ah na mah pannate uh pen thupi sa in ah Zogam le Zomite a ding in ah mualsuang a phut hi uh teh, mualsuang a phut hi uh teh, mimal khempeuh a ding kihel na hih manun ah Topa in ah mimal kimciat thupha hong piaksak ta hen. In ah ni 50 hih cih ciangin ah den a i gen mah bangin ah, a kum 50 ciangin ah Jubilee ci-in ah Lai Siangtho sungah a diakdiak, Thuciam Lui a kiciamteh in ah tua kum 50 Jubilee ciangah pen mawh kimaisakna, mawhsutna a kipan silate khahkhiatna ahi zong mah tawh, inn le lo a kipongte khawng pen piakkikna, apkikna cih bang a suahtakna a ngahna uh hi. In ah a nambat 50 cih limlim pen zong a hoih khat hi. Lai Siangtho lui sung et teh, a bel a kum 50 bel hi nai kei na ve in ah, ahi zongin ah a nambat 50 limlim cih pen nambat hoih khat hi ci-in ah kei bangin ngaihsun ing. In ah Lai Siangtho thak ah i et ciangin ah ni 50 i cih pen Kha Siangtho hong kibuatna mah tawh, in ah Kha Siangtho hong kibuatna, in ah tua pen Paisan pawi khit ciangin ah a kisimto Pentecost mah, i vekin ah zong i theihsa hi. Pentecost ni 50 a cinna in ah Kha Siangtho hong kibuai in ah tua pen, bangci dia, Sawltak a lian 2na maw, in ah, sim leng kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih nambat 50 ciang, ni 50 ciang hong tun Topa in ah Kha Siangtho in ah tuni a kipan in ah a thak in ah tha hong pia hen la, Kha Siangtho hong kibuai hen la, mailam mah kalsuan nadingte ah Zomi le Zogam a dingin ah a thak in ah a lamdang in ah na hong sem ta hen ci-in ah lunggulhna le thungetna nei hi. Makai khempeuh le mipi khempeuh Topa'n thupha hong piaksak hen. In ah tuni pen Pate Ni zong ahih manin ah angtang hang maw tawh. In ah tuni pen special day mahmah hi. In ah Pate Ni ahih manin ah, Happy Father's Day maw. In ah Blessed Father's Day ci-in ah, pa ta hi a diakdiak ko nisuahna lama om, nitumna lama omte a ding suak ve maw. In ah America lamte, Europe gam lamte a dingin ah, ko tuni pen ka Father's Day ni, Pate Ni maw. In ah, Asia lama omte a ding bel zani khawng i diam khat hi dia ve maw. In ah, tua Pate Ni thupha mimal kim tuang tung ta hen ci-in ah tua zong, a thupitna le tuni special ni ahihna maw, tua zong phawk hang. In ah en bel Father, bang ci a, Mikangten Father's Day ci-in ah pa hi ni ci kiukiau in ah, in ah hih takah khat kong gen nop pen en bel, ei Zolai khawng le, bang ci a, Kawl lai khawng ah i gelh ciang mate, phakhin mia ni, Pate Ni kici in ah, a Mang lai lian tawh direct lian in ah translation a bawl ding hi leh bel Pa Ni, Nu Ni hi in ah, ahi zong pen i culture, i ngeina khat in ah pen ei pen a tangtat lo, a lom a lom a community spirit a nei, ma a pangkhawm mate, a kilawmsap ngiat a omkhawmte ahihna dungzui in ah a tam kizang in ah Pate Ni ci-in ah kigelh se hi. Ahi hangin ah tua Pate Ni pen a Mang lai in ah, Mikang lai in ah Pa Ni, Father's Day na ci-in ah tua pen a khial hi tuan lo a, i Zomite i ngeina, i culture, ei i ngeina in ah i lai maw, tua pen ama mun tawh kituak in ah hong laih hi cih tua tawmkhat a diakdiak in ah khangthak pawlkhatte in ah a bangci, Mikang laite ah Father's Day, Pa Ni kici napi in ah ei Zomite in ah lai ah pate kici in ah, a te pen kibehlap hiam cih khawng a thei nuam hiam khak leh cia in ah ei khangthakte a ding maw, tua a lai lam tawmkhat a gen pak hiang ei leh. In tua hi in ah hih Pate Ni i gen ciangin ah Lai Siangtho khat hong sim masa photphot ning ei. Late nambat 133na ah, Pa in a tate a hehpih bangin Topa Pasian in amah a zahtakte hong hehpih hi. Halleluiah. In ah Pa in a tate a hehpih mah bangin ci-in Pasian in ah ei a thu um mite hong hehpihna pen pate in ah tate a hehpihna tawh hong tehkak hi. In ah hih munah Pasian i hehpihna, Pasian i ompihna, Pasian i itna pen pate in ah, tate a itna tawh hong tehkak ahih manin ah tuni in ah pate khempeuh mate, leitung pam pate khempeuh, Zomi ta pate khempeuh Topa in ah thupha hong pia ta hen. Hih pate pen thupi hi. Nungin zong pate le tate thu zong gen khin ang maw, kei hun sungah. Ina, a tua bel tampi kong gen nawn kei ding a. In tua hi-in ah hih Pasian a zahtakte ci. Ina, pa in ah a tate a hehpih mah bangin ah Topa in amah a zahtakte hehpih. Pasian i hehpihte pen kuate hiam cih leh mi khempeuh ci zong hi lo-in ah amah a zahtakte pen hehpih ci hi. Amen. In hih munah a zahtakte hehpih. Ina, Paunak lian 9:10na sungah khat sim lai lengah Topa zahtakna in ah bang hang leh pilna kipatna hi a, siangthopa theihna in ah thumuhna ahi hi. Ina Pasian zahtakna cih pen Pasian i deihna hi. Ina pate zahtakna le Pasian zahtakna pen itna tawh kizom den ahihna pen Lai Siangtho sung mun tampi tungah kimu hi. A vekin bel sim man kei ni ina, ahi zongin ah itna le zahtakna cih pen pate ahihna nak leh pil kei in ah siam sak, pil i sa kei a, siam i sa kei phial zong. Tua ciangin ah Paikhiatna khawngah thukham 10 sungah zong, thukham nam 10 sung i et ciangin ah mate, tua Efesa khawngah i et ciang zong pen nu le pate zahtakna ci ngiat hi. Ina Pasian thupha hong piak theih ni-in ah nu le pate zahtak ding ci hi. Ina hih munah zahtak ding a cih ciangin ah time limit om lo cih pen tua khatvei gen nuam hang. Ina pawlkhatte in ah hih a diakdiak hih America lamah pen tulai khangthakte in ah kum 18 a cing khit, a cing khit nak leh amah pen suakta kita, suakta ta, suakta kisa ahih manin ah mawtaw hawl thei ta, mate, inn khawng zong mun dang a om thei, sang khawng zong amau le amau kah thei, amau le amau bill pianna khawng zong sem ta, college zong kah ta uh ahih ciang. Ina tua ciangah pen nu le pa pen zahtak dingah kingaihsun thei nawn, a ngaihsun lo om thei zanzan e. Khangno pawlkhat maw, khangthak pawlkhat pen. Ahi hangah i Lai Siangtho i a genna pen bang hiam cih leh a time limit ci-in ah kum 18 dong bek na nu le na pa zahtak in ci lo hi. A time limit gen lo. Ina a tawntung khan tawntunga nu le pa zahtakna itna lah ding ahihna tua hong kilangsak hi. Halleluiah. Tua pen khat, ei khangthak tampite in ah pen kum 18 ciang beka zahtak ding kingaihsun kha in ah, tua pen hi lo a, a tawntung in ah i nu le i pate sang i pil zaw zong, i siam zaw zong maw, i tei zaw zong, i hau zaw zongin, i hoih zaw zongin, i lian zaw zongin, i sang zaw zongin ah nu le pate pen zahtak ding ahi cih pen Lai Siangtho in hong genna ahi a. Hih leitungah i nuntakna sungah thupha i ngah theih nading nu le pate zahtak nading tua bek mah kamciam hong piak ahihna dungzui in ah nu le pate thupitna tuni in ah a thak in ah tuni pate ni ah a gen nuam i hi a. Pasian i it le i zahtakna tawh kituak mah in ah nu le pate, a diakdiak pate zahtakna, pa ni i bawl ni ah pate khempeuh Topan thupha hong pia hen la, tate khempeuh zong Topan thupha hong pia ta hen. I tan ciat ding ah Topan ah hih pate ni thupha mimal kim ciat ah hong pia ta hen aw. In ah tuni pen a special zaw deuh khat in ah, kipan nai lo i cih leh hun pen hong bei pahpah ahih manin maw. In ah kei lam panin ah i gen nop pen tam mah ta se leh, tampi ka kigin ahi zongin ah ka gen nop tam mah ta se leh pen tuni pen bang ci a, a tuamtuam kikupna le a holimna tua pen bulphuh leng cih tua lunggulh zaw ing. Lunggulh zaw ka hih manin ah hiah makaite khen zong den a ka na nget leh amau zong hoihsa in ah hong phal ahih manin ah den ken kei lam panin ah thu tampi kong gen kei zaw ding a, in ah holimna, thu kikupna mate, tua ciang tulai thupiang, i minam sungah thupiangte zong in ah holimna forum dan pian khat in ah kikup ngeingaina khat, mun khat a om khawm bang leng niangtui dawn khawm a maw taw, a holim khawm dan in ah kingaihsun in ah mipi tawh a holim khop ngeingaina ngaihsutnate kaikhawm in ah holim khopna cih pen ken a tawntung in ah ka lunggulh det le hoihsa ka sakna ahih manin ah tuate ading ah hun tampi, hun a tamzaw zang nuam ahih manin ah ken tampi hong gen beh nawn lo ding hing. In ah a zom ah, tua hi in ah, tua ahih manin ah pen tuni a pen a thulu zong a tampi a tuamtuam hong hi ding. Tulaitak a current issues, news khawng ah i et ciang a current issues ci in ah tulaitak a thu le la, kim le pam a om thu le la tawh kisai ci bang mate, tua pen pressing issue ci in ah, tua a bulphuh mah bangin ah den ciangin ah i holim khop ding pen lungsim sunga makaite zong in ah, chairman te a kipan in ah amau a ngaihsut khak bangbang uh ahi zong, tua ciang ken zong ka ngaihsut khak ahi zong mate, tua pen gawm khawm ding in ah holim khawm ding. In ah singgah tui i dawn ding ciangah pen blender ci, blending ci ven maw. Singgah tuamtuam gawm khawm in tua pen blender tawh a tui a gawi khawm in tua a tui pen dut leng cidamna tawh vitamin tuamtuam a kim a mai ca. I cidam in tua mah bangin ah topic tuni pen a tuamtuam zong om kha ding ahih manin tua teng gawm khawm in ah blending mate, university sang khawng ah pen blending program ci in ah, subject a tua pawlkhatte full time, part time, ahih kei leh online cih bang a tuamtuam maw, modular, a gawmkhop dan khat in ah a tuamtuam gawmkhawm ding hi hang, a topical a thulu bulphuh hi zo lo ding hi cih tua zong hong gen nuam ing ei leh. In ah tua hi in, a masa pen ah kong hopsot nop leh ka lungsim sung om den pen bang hiam cih leh, Zomite a ding in ah a kitangsam pen bang hiam ci in ah hong kidong, kei mimal tungah zong kidong a, Facebook khawng a kipan in ah hong kidong. In ah tua ciang ah no zong thei nuam, no zong bang hi na um maw, mate, na ngaihsutna khat uh zong om tek ding hi. In ah pawlkhat ten kipumkhatna ci ding hi hang, pawlkhat ten kithutuahna, pawlkhat ten ah uniformity, mate, uniform kibatna a ci zong om ding, pawlkhat ten sum le pai, pawlkhat ten galzawhna, pawlkhat ten ah daihna cih bang a tuamtuam i ngaihsutna tek zong om kha ding hi. Tua teng a vekin ah zong mansa ing, mate, i kitangsap vive hi. In ahi zongin ah tuni in ah ken keima mimal ngaihsutna tawh kong hopsot nop ahih leh, tulaitak Zomi khempeuh in ah Zogam a ding i kitangsap penpen bang hiam cih leh Pasian ahi hi. Halleluiah. Pasian pen nambat khatna hi den ding hi hang. In God we trust ci in ah hih dollar sumte ah, In God we trust ci in ah sum a kizat ciangin ah khat veivei ciangin ah dollar pen, sum pen kizong in ah kizang hi. Ahi hangin ah sum tampi tak i zat hangin ah hih a sum tungah a kilai, a lai kigelhte pen khat vei ciangin ah kimangngilh kha thei zel hi. In ah hih in ah hih sumtang i tawi simin ah, mate, van i lei simin ah, lai sum dal tungah a kigelh ahi, In God we trust in ah Pasian pen eite muan hi, ahih kei leh eite muanna in ah Pasian sung bek mah ahi ci a. Tua In God we trust, we trust in God cih mate, tua laidal, sum tungah a kigelh laidal pen mangngilh, bang ci a, a phawk kha den hi lehang, tampi tak lametna a beiten lametna nei ding hang a, maw taw, a lungkiaten ah lungsim thakhauhna nei ding hang a, daihna a om lote in ah lungsim daihna Pasian pia ding hi. Tua ahih manin ah tawntung in ah i phawk det ding ah hoih ka sak a pen bang hiam cih leh, nambat khatna Zomite bang i sem zong gal i do a, maw taw, in ah mite in simmawh i kisa, sep le bawl a sang, pilna siamna i sin a, bangbang i hih zong pen i kitangsap pen, i kitangsap masak det kei pen bang hiam cih leh Pasian bek mah hi cih tua kei lam panin ah ka lungsim tawng panin ah ka upna ahi hi in ah, hi a, mimal kim ciat in zong Pasian bek mah i kisap masak pen hi ci in ah um dingin ah kong lamen hi. Tua ahih manin ah Pasian pen nambat khatna koih ni. Pasian lo tawh koimah Zomite kitung zo lo ding ahi. Tua ahih manin ah Pasian a tawntung in ah pom den ni. Pasian pen i nuntakna sungah maw, nambat khatna koih den ni cih tua a masa pen ah ang gen nuam ing. In ah a Late nambat 127, 1-na sungah Topa in inn lampih kei leh inn lamte nasepna a mawkna ahi hi. Topa in khuapi hutpih kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ahi hi, ci. Amen. In ah Pasian i ompihna a kitangsam bek i hi lel hi. Pasian ompihna a om kei leh bangzah tan ah galkap i tam a, bangzah takin ah galvan i hau a, mate, a tul sawm, a tul za i nei phial zong ah Pasian hong ompih kei leh pen zan khat thu, sun khat thu in ah a vekin ah vut le vai suak thei hi i cih pen Pasian in a tuam vilvel in ah, tu tung i ci diam aw, tukum sung pen a thakin ah hong hopih hi kei pen. In ah tua hi in ah Pasian i ompihna a om nak leh pen i galte na tom zong pen zan khat thu a vut le vai suak thei hi cih hi. Pasian hong hopihna pen. In tua hi, tua hong hawmsawn nuam hi. Bang hang hiam cih leh, nung lamin zong bel khat vei gen khin ngei in ah, Israel mite in ah, Egypt galkapte in ah a nung panin ah galkapte in ah delh in ah, a mai-ah San Tuipi in dal ahih manin ah a pai nading uh om nawn lo, lampi kikhak hi. In ah bang ci a, Kawlten sih tui mia nau so mia ci in ah, a mai la paisawn thei lo, nungkik thei tuan lo, a laizang ah awk cip tang sikin om hi. Tua hun ciangin ah Pasian kiang kiko un ah, Pasian in ah keimah lampi ahi a kici Pasian in ah bang lampi honsak uh hiam cih leh, tua pen Pasian amau a mai lamah lampi honsak in ah, leikeu tawn in ah Gun Tuipi, San Tuipite kantansak hi. In ah tua a kantan a lampi a hon khit banah a nung lam panin a delh galkapte khempeuh zong pen a lom in ah thakhat thu in ah thauvui thautang tang khat zong bei kul lo ci ni. Maw taw, in ah drone na tawm khat zong bei lo in ci ni. Tua hun lai bel drone om sam ken ci na, zong in ah drone tang in ah thautang leng khawng bel nei un cin maw. In ah metpite khawng nei un cin ah tang khat zong bei kul lo in ah tui sungah vut le vai suak hi. In ah tui sungah cimsuk lel hi. In i gen nopna bang hiam cih leh Pasian nambat khatna om a, in ah Pasian in Zawmah sungah a gen mah bangin ah Topa in ei, Pasian in ah ei Johan a lian 8:31na sungah zong pen Pasian itna pan hong khen zo lo ding hi. Kuamah in eite hong langpang zo lo ding hi. Mate, in eite lamah Pasian a om nak leh pen kuamah in eite lam hong pang zo lo hi a ci mah bangin ah Pasian tawh i kopkhop a, Pasian tawh i omkhop nak leh pen gal i neih phial zong tua i gal pen Pasian in hong dosak ding hi lai hi. In ah ei pen lungnuam takah i om hithiat ding hi lel hi. Mataw, Lai Siangtho sungah gen mah bangin ah. In a hiang lam khat panin ah hi takah lungnuam dai takin ah ei i om lel ding hi Late sungah mataw. In no pen Pasian in ah hong dosak ding a, no pen om hithiat lel ding a cih teh ei pen bangmah sem lo a lum hithiat ding a cihna bel hi lo hi. I lungkhamna, i lunggimna teng ama tungah pua ding, ap ding a mate, Mate sungah bang ci a leh, van gik pua a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un bang ci a leh, tawldamna ka hong pia ding hi. Ka hakkol zangah a puak nop hi. Mate hong kisin nangma hakkol keng pian la, kei hakkol a zang pen no hong kisuan khel ni, kei a pen zang hi a ci Pasian hi. Halleluiah. Tua man tu laitak i Zomite adingin haksatna i tuaknate, in ah a diakdiak in ah tu laitak sang kihong ziahziah, i gam sungah sang kihong thei lo. Ahi zong in ah inn le lote kihal cip vut le vai suak khin ahih manin ah, Zangam ahi zong, Khamgam lam ahi zong, i Zomite omna, Zomite gam khempeuh ah vut le vai suak khin in ah, inn ciah kik ding hi leng zong, i ciah nading inn cihna tawm a om nawn lo dinmun ahihna panin i cih nading bangmah om lo hi. In hih munte ah Pasian kiang mah zuan ni, Pasian mah beel ni, Pasian kiang mah ap ni, i van gikte pen. Ei mihingte in zong kipua khin zo kei, ei adingin zong gik mah hi. Ahi hangin ah i van gik pen hong puaksak ding Jesu kiangah tua i van gikte ap ni, ama kiangah mate. In ama kiangah ap ni, bang hang hiam cih leh Late nambat 111, 119, 105na sungah bang na ci hiam cih leh bang a leh na thu mate. Na thu in ah nangma kammal in ah keimah hong lamlak ding meivak hi a, bang ci a leh ka paina lampi ah khuavak lamlak ahi hi ci hi. In ah Pasian i thu, Pasian i kammal pen ei i Zomite in ah, ei mite in ah, mihingte in ah i lamlak i hihsak ding thupi hi. Pasian i mi, Pasian i hong angvanna i ngah theih nadingin ah, aman pen ei hong angvan nuam den, aman pen ei hong hopih nuam den hi a, ahi zong en amah i hopih nuam hiam cih zaw hi. Pasian pen ei lam hong pang nuam den hi a, ahi zongin ah a thupi pen ah ei ama lam i pang nuam den hiam cih zaw hi. Tua manin ah ama lam i pan nak leh pen kingiautau ngei lo ding a, a guallel tawh i kibat hangin ah, a nungkin tawh i kibat hangin ah, Pasian in ah gal hong dosak ding a, thuman lo tawh a kalsuante, migilote, mataw, in ah neih le lam ahi zong nuntakna, Johan a lian 10:10na sungah a gutate in bang ci a leh that ding, susia ding, gu ding, that ding le susia ding a hong pai ahi a, ahi hangin ah kei ka hih leh bang ci a leh nuntakna a kidim, a dim let nuntakna ka pia ding a hong pai hi a ci mah bangin ah, Pasian in pen ei ading i kitangsap nadingin ah ama tawh i kithuah khop a, ama lamlakna i ngak a leh Pasian ei adingin dosak ding hi. In ah Topa Jesu in ah a nungzuite tawh gunkuang sungah tuihualpi sungah, tuihual a om laitakin ah amah pen na ihmu hithiat hi. In ah a nungzuite pen lau lua ahih manin ah cimawh in ah si petmah ding hi ung ci-in ah, Sia aw, ahih kei leh Topa aw ci-in ah Jesu phong hi. A phot ciangin amah bang ci, in ah no upna neute, mate, na upna uh neusak na hi uh hiam ci-in ah tawng gawp in ah, mate, amah hong dingto in ah huihpite pen daisak ziau hi. Tu laitakin ah i lungsim sungah, bangci a tuihual bangin ah i nuntakna sungah, mate, ei Zomite pen haksatna tuamtuam, kim le paam ah gensiatna ahi zong, minsiatna ahi zong, ahih kei leh mite i bangci a bawlsiat nopna, minsiatsak nopna ahi zongin ah, ahih kei leh haksatna tuamtuam tampi tak a tuak zong om kha ding hi a. Tua munte ah pen Jesu i gei-ah a om ding thupi zaw hi. Haksatna, Jesu tawh i kalsuan ciangin ah haksatna om lo ding hi lo a, ahi zongin ah tua haksatnate aman hong gualzawhpih ding hi zaw hi. Halleluiah. In ah, hih sungah ka phawk pen bang om lai hiam cih leh, Kana mopawi ah Jesu in ah, Jesu le a nu pen mopawi ah kisam hi. In ah amau mopawi sungah om hi. In ah i theihsa hi, ahih manin ah tam hong gen kei ning in ah, inntekte in ah amau lenggahzu, tu lai bang hi leh, bangci a i an lenglate dawn, lengda dawnna suak ve maw, niangtui le mohte pawl, ahih kei leh ante nek le dawnte. Tua pen zindona, lengla dona pen a mopawi an pen hong bei ta. A bei ciangin ah maizum ding ta. Amau hun lai-ah pen nek le dawn pen a kicing lo ahih leh pen tua pen maizum huai mahmah kingaihsun ahih manin ah, ei hun lai dan ah vaikhak pak vo, Uber te pawl, ahih kei leh, bangci a hih food delivery te pawl sam pak vo cihte pawl hi lo ahih ciangin ah. In tua dan a dinmun, lawhsam dinmun a tun laitakin ah Jesu pen kisam gige khin ahih manin ah, Jesu pen amaute lakah na om khin ahih manin ah, aman zekai tawh kibang mah ta se leh, aman ah na hong sem hiathiat in ah, a mailam a te sangin ah cik zaw, lim zaw in ah, Pasian i vangliatna kimu hi. Hih mun ah bang kimu thei hiam cih leh, Jesu a om hangin ah haksatna tuak uh hi. Mate, in ah maizumna zong tuak phial mawk uh hi. Lawhsam mawk uh hi. Ahi zongin ah Jesu om ahih manin ah a tawpna ah Jesu in ah ama sep theihna hong kilang in na hong sem hi. A thupi pen a bang hiam cih leh Jesu i sap ding, i nuntakna, i kipawlna, i gam le i minam nasepnate ah, i minam sungah, i Zogam galkapte lakah Jesu ei tawh om khop ding a thupi lel hi. In i haksat hun zong om kha mah inteh, i lawhsap hun zong om thei kha mah inteh, i dongtuak hun zong om thei kha mah inteh, nek le dawn i gilkial hun zong hamsa mah inteh, i nat i sat hun zong om thei mah inteh. Ahi zong Jesu i gei-ah en sam a, Jesu tawh om khawm i hih manin ah aman ah zekai tawh kibat hangin ah na hong sem ding, ama nasepna hong kilang ding hi. In ah Mary le Martha te i sanggampa ahi Zekhe nuntakna, mate, in ah Zekhe nuntakna pan zong pen tampi kimu thei hi. Bang hiam cih leh amah pen, sorry, Zekhe ci zenzen, sorry, bang cia, Lazazu ka cihna hi, sorry, maisak vo. In ah Lazazu pen, amah pen hong si khin ci mai ang maw, hong si in ah ni thum bang val khin kei ta. In ah sanggamte gel in ah Topa hong pai baih deuh hi lecin si lo ding hi. Hi zen ahi ve maw. Jesu amah a si khin hi liang ahi ve. A si dekdek zong hi nai lo lai, a si khin ta. Ahi zongin ah amah pen a ni lina maw, in ah ciang pai, hong pai in ah aman pen a sih khit ciangin ah, a sih ma hong tung le pen Pasian nasepna a lamdang kimu lo ding ahih ciang, ahi ding mah, mate, Judah mite ngeina i theihtheihsa hi. Ni thum dong pen nungta thei lai hi cih bang ngaihsun uh ahih ciang, in tua amau mihingte lametna a bei ciang man na hong sem in ah hong kalsuan pan hi. In tua ciang ama na lamdang hong kilang pan hi. I nuntakna sungah Zomite ahi zong, i minam nasepna, gam nasepna ahi zong, mimal kimciat ahi zong, tu laitakah gam sung, gam pua, gam lak, mate, khua sungah ahi zong, i omna sungah mimal kimciat ah haksatna a tuamtuam a tuak kha zong om ding hi hang. Tua munte ah Jesu ei tawh i omkhop ding thupi lel a, haksatna i tuak hangin ah tua haksatnate pen gualzawhna tawh a kikantan ding le tua haksatnate tungtawn Pasian hoihna i muh theih nading ahih manin ah, tu laitaka i maizumnate, i lungkhamnate, haksatnate pen gualzawhna tawh kikantan zo ding hi ci-in ah tua tawh hong hawmsawn nuam ing in ah, a tawpna ah ci ni, thu le la i kikup ma-in ah a tawpna ah bang hong gen, hong hawmsawn nuam ka hiam cih leh, hih tapa taimang thu tawh kisai a tangthu in mah a vekin ah hong gen kei ning in ah, ahi zong tua tuni a pa ni, pate ni ah mate, in ah hih ka lungsim sung om hi. Bang om hiam cih leh pate hi lungsim, pa lungsim mate, picing in ah itna nei in ah a tawntung in ah tate kisikna tawh hong ciah ciah in ah welcome den in ah, a ngak den hi cihte, tua pen pa hi lungsim na hi. In tua hi in tuni in ah ei, pate ni Father's Day i bawl in ah nang le kei in ah gam le nam ah i nang le kei in ah pa lungsim neih sawm ding hi hang. Mate, in ah hih tapa taimang a min bel kigelh kei in ah Jesu a gentehna hi in ah, tapa taimang hi a pa mah bangin ah pa lungsim nei ding hi hang. In ah, ka tate, ka taneu pen nu, kum 3 khawng a cin, a phak lai in ah, inn thak ka neih uh tawh kituak in ah tua lai. Tua le meltheihte in ah, letsong pia ngeingai inn thak lopna. Tua le sanggamte khat in ah TV lianpi ci mai ni, ko, tua ko hun lai in ah ci mai ni maw, tun bel tawm khat sawt pian ta in ah. Tua hun lai a TV a lian mahmah pen letsong hong pia hi ve. A thak, inn thak sungah TV thak hong pia. Tua le ka tanu kum 3 khawng hi pan, kum 3 val deuh hi pan tua ka tanu in ah. A tawm khat inn sung nin kei, amau kimawl kei, Play-Doh cihte pawl kimawl kei uh ahih ciang a, inn na sian suah vo hi, nin lua ci ken nei gen in ah. Tua le, kei a pua paisan. Tua le inn ka tun kik ciang a pen, aman pen tua ka tanu in ah, ka kam a mang lua dan ahi ve. In ah, nu le pa a khual lua dan hi ding ahi ve. In aman pen, TV pen amau a kimawlna tawh vui a nin pen, aman a tui tawh hoih taka puan tawh, tua kuangsawpna tui bang ci dia, kuangsawpna tuite sat piang mah tawh sabon vuite tawh a tui tawh hoih taka ka TV man uh na sil sitset e, tui tawh deih taka na sil sitset in ah, siang zazen, tui bang a tak keuhkeuh zazen. Tua le ka tun ciang a, ehe mawk peuhmah ci, kong pan a gal uh le bang ci mawk ci. In ah, hoih taka siang, bang ci keusak samsam in ah, zur in ah, ka TV ka hon leh na kisia ta e maw. Hoih napi in kizang thei nawn lo e. In ah hoih napi in hoih lo ci dan khat a. In ah hoih setsat lai, a thak lai hi napi in a kizang thei nawn lo. Lawmnu'n pen, aman bel a lungsim zong a hoih hi in ci in ah, a siansuah nuam lua na hi zaw in ah, sabon tawh deih taka tui tawh na sawp gawp e. In tua khat, tua ciang tua ka tapa a zom leuleu a neu khat pen kum 4 val deuh khawng hi inah, a sawt lo khat a inn thak ahih cianga inn kim inn pam siansuah nuam ci. In tua leh singteh, singgahte maw, a nin teng kaikhawm inah, meisah khat tawh hal dinga inn nungah kaikhawm. A tua leh ka zun suak pak ahih ciang inn sung lut pak a, tua kikala ka tangval nopa kum 4 khawng a pha khat inah meisah tawh amah zong hong huh nuam a kinei dih ve inah, na hal lian, aman hong na huh lian suak ve, hong na halsak. Kei hong ngak lo. Na halsak lian, tua leh kuang inn nung khempeuh inn la kimat pian lai tua hun lai a, tua mun teng. Inah buai mahmah, a mi tat khawng pai dektak inah, khu ngeungau inah, tui tampi tawh deihtaka phiat kik kei kul e maw. Inah ka gen nopna bang hiam cih leh, ka lungsim zaw hi, tuni pate ni ah pen bang hiam cih leh, i tate pen zong it zong tai ngam khol lo ka siang gen leh it ka hih cianga, ahi zonga pen a thu a hi leh inah, amau pen ka ngaihsutsut cianga pen amau pen kei hong huh nuam lua na hi. A hoih lo ding a deih, a hianga pen a muhna tangtoi lai, a muhna sau nai lo, amau muh pen siansuah ding, siangsak ding mate. Inah TV pen tui tawh sawp siang, bangci sawp siang ding cih hau mate, bangci sawp siang ding cih a thei lo bek inah, siang ding cih amau theih pen siangsak ding tua hi ziau. Inah a mei hal ding, inah nin teng hal tum ding amau theih tua hi ziau. Tua hi cia a kum tawm lai cia, kum tawm, kum 3 kum 4 lai bek ahih cia pen amau theih pen siang ding cih bek theihna hianga tua bangci siangsak dia, bangci le lauhuaina, a kim le a pamte, inn le lote a di lauhuaina om lo di cih pen amau thei lo. Tua pen amah pen kum tawm lai ahih manah, kum 3 kum 4 khawng bek pha lai ahih manah ken pen zong tai ngam tak, tai ngam tak lo, a hianga lah lungkim het lo sa pen maisak mai e maw. I maisak kei tawh kici thei nawn lo. In tua inah bang phawksak hiam cih leh, tuni a pate lungsim, tapa taimang pa inah, a pa kiang panah taikhia inah, a pa langdo inah, lehdo inah, a taikhiat khit zawh cianah lawhsam inah, lawhmawh inah, bangcia mite gam le lei-ah mite hi mukpiksan om dinmun, a ngiautau dinmun a tunteh, a lungsim sungah, aw, ka pa dinmunah, ka pa kiangah pai kik, ciah kik leng pen, a na tai nong letkhan zawh kei le zong, mite hong san zawh kei le zong pen, ama silate khat beek dan inah an hong pia ding, an kikham dihte ci-inah, kisik kikna tak tawh a pa kiangah hong zot kik tak ciang inah, ama kilametna sang a lianzaw inah a pa inah a gal pan a muh ciang, ka tapa aw ci-inah a ngawng pan mataw kawi inah, a tapa hualkham inah, tua bek tham lo inah, a tapa kia a nasemte kia sam inah, hih ka ta pen a sisa hi a, mate a mangsa hi a, a kikhensa hi a, a hiang a tun ciah kik ahih ciang inah cin zungbulhte bulhsak un, kisilsak un, puan hoihte pente laihsak un ci-inah, zungbulhte khawng, puante khawng pen amau hi a Lai Siangtho ngeina i et ciang inah, tazangah thuneihna piak kikna, mate thuneihna ap kikna, a pa i hauhna, boss te hi tapa dinmun piak kikna, tua ahi lam i theih ciatsa ci ni maw. Tua ahih maninah, a pa inah itna tak tawh hualkham inah innkuan nuam kik uh hi. A sanggam a upa in bel a haza ci ni maw. Tua haza tua khat a lungsim, a pa tawh omkhawm napi-in a hiang inah a pa lungsim, pa hi itna lungsim a nei lo, pa tawh kinai napi-in hazatna lungsim a nei a sanggampa thu bel tunin gen nawn kei ninla, mailam ciang kisap leh zom ninla. I gen nopna bang hiam cih leh, Zomite zong pen i sepkhialh, i bawlkhialh khak i om leh, mate i picin lahna hang inah i sepkhialh khakna, ei dena ka cih mah bang i picin lahna hang inah i lungsim zong hoih mante, i deihna zong hoih kha mante, i tupna zong hoih kha mante, a hiang inah i muhna a tangtoi man inah dena ka tate kum 3 kum 4 gual inah, inn khawng a hal tum dekna mataw, inah TV khawng, tui khawng tawh a sawp gawpna, tua bang inah i khialh khakna khawng a om khak le zong pen i mawhnate thum ni, a kisap a le zong kithum ni, mate mipi tungah a kisap le thum ni, makaite tungah a kisap le thum ni, inah sepkhialh bawlkhialh a om kha a om a le kithum ni, inah tapa taimang a pa inah a tapa hong ciah ciang inah deihtak inah pom kik inah mawhsak inah, bangci dia, nang tai hong paisan khinsa, ka sum le pai na bei ciang inah inn hong ciah pan cia mataw, inah a nolh kik loh mah bang inah, a hualkham mah bang inah, i minam sungah, i gam sungah a zong ahi zong mataw, ei mimal mahmah Pasian le ei kikalah zong Pasian tawh i kigamlat khakna a om khak a leh, Pasian kiang panah i tai khakna a om a leh, tuni mahmah in ama kiang zuan kik inah, ciah kik inah, i minam nasepnate a zong pen a ciah kik ding kitangsamte ciah kik inah, tua ciang nu le pa dinmun a dingten zong pen tua hong ciah kikte pen hualkham inah, pom inah, mawhsak lo inah, itnate tawh khatvei kipom kik lengah Pasian minthang dinga, Pasian le ei kikal, mimal kikal, i nuntakna sungah gualzawhna kingah dinga, i minam sungah mapai daupaina le tha le ngalte a thakin ah gualzawhna Pasian hong pia ding ahihnate, tuate, tua hih Lai Siangtho le tangthute maw, experience tungtawn in ah bulphuh in ah tua zah a hawm sawn nuam ing leh Topa'n i mimal tan ciatin thupha hong pia inla, Pasian mah nambat khatna i nei a, Pasian bek mah i bulphuh a leh Pasian in ah i hak bangci a i van gikte Pasian kiang i ap a leh aman tavuan hong la ding ahih manin ah Zomite le Zogam i mailam khempeuh pen Pasian kiang ap ni. Pasian zia le tong mah ngak ni. Pasian i zia tawh i kalsuan ciang bekin ah Paunak sung a cih mah bangin ah gam mite in ah Pasian lamlahna a om loh ciangin ah mi pen phengtat gawp hi a cih mah bangin ah, hih gam khat makaite zong, minam makaite zong Pasian lamlahna i neih kei a leh mipite phengtat in ah kisiatna, vut le vai suakna om thei ahih manin ah tuate a om khin phial zongin ah tua sang a suk zaw mate a sia zaw om loh nadingin ah Pasian mah nambat khatna koih, Pasian lamlahna a tawntung in ah kimakaihsak ni ci-in ah i tan ciat ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le. Ok, ok. Lungdam ei, Sia Sian Pu, zang nop mahmah ei. Thu manpha tampi tak nong hop sawn manin ah tuni in ah Zomite adingin ah thu manpha, thu laigil bek tham lo in ah Zomite kipumkhatna le Pasian maipha zong a gam le lei a puah a zuan zo Zomite adingin thupha hong hisak ta hen ci-in ah lungdam mahmahna hong pulak ung ei. Khai le, tuni in ah mipi lam panin ah hun zong om lai bek tham lo in ah, discussion ci-in ah, kikupnawina ahi zongin, kidotna ahi zongin ah, mata dotna ahi zongin ah hunte zong la to lai ni. In mipite zong i cim khak a leh tawmkhat na to na khang to un la, tua kawmin ah la khat ngai leng ut hang in ah, in la hong saksak dingin ah, media lamte hun pia pak ni ei maw? Mipite khualna tawh hi ta ngial ei. Hunte om lai ei, mipite na cim nai kon la, na na share sak lai un la, sum le paite zong na na piaksak to zel vu. Damtui bang a luang khawm ding, kuan khawm ding hiam Zomite? Thian mang Zogam tulsate pansak inla, na mite gam lei ding hong bawlsak in aw. Sia lungthang lo aw Zomi, Pathian a nei nam hi hang. Lungdam mung tung thiang mang aw, na lau khan hong len inla. Zolei a halna hong piak Israel-te bang hong pi inla, Zomite khankhua ding gensak in. Mi bang piang na Zolei gam, i bang a kikhensate, damtui bang a luang khawm ding, kuan khawm ding hiam Zomite? Thian mang Zogam tulsate pansak inla, na mite gam lei ding hong bawlsak in aw. Kipetna zong masa phot le hang maw, vualzawlna ei a ding hi. Mimang pianna Zo leigam, kibang a kikhensate, damtui bang a luang khawm ding, kuan kon ding hiam Zomite? Thianmang Zogam tulsate palzat la, nam mite gam lei ding hong bawlsak in aw. Aw thianmang Zomite thupha hong pia in. Hello Zomi, Shalom. Ci-in ah a thakin ah khatvei kinosiat kik hang ei. Nuam hang ei, tuni-in ah gam le lei itna la, la ngaih nono hong saksak Sia Bimuan Ngaihte tungah zong nakpi takin ah lungdam in ah, la hong phuahsakte ahi zongin, hong saksakte ahi zongin ah, i gensa mah bangin ah, ngetna le thumna hong kinei kha lo ahih manin ah nong na telsiam nading un ah hih lai mun panin ah, zahtakna lianpi tawh thumna hong nei phapha ung ei. Nuam hang ei, tu-in ah i hun le i vaite a ban zomto ni in ah, tu-in ah a diakdiakin ah thu le la holimna ahi zongin ah discussion hong makaihsak ding in ah kua deih pen hi a guai? Online panin ah hong gelkhia dih vo. Question mah deih hiam o, question. I thudongpipa mah i sam diam o, kua sam diam o? Kai le, tu-in ah Sia Sian Pu tawh holimna discussion nei khawm to lai dih manin ah, dotnop ahi zongin ah lunghimawhna mah le zong, online panin ah, comment panin ah hong gelhkhia unla, hong atkhia unla. Tuni-in ah Zomite maban ding holim khopna ahi zongin ah vai thupi khat nei to lai ahih manin, tua lamah lut nuam hangin, tu-in ah mipite in ah i ngaklah mahmah Pu Hau Mung thudotna mah zong kilunggulh ahih teh, Pu Hau Mung thudong ding in ah amah sam photphot dih ni. Amah zong tuni hong nui kei sam, ha bang kidawk kei sam in ah, hong bai zongin ah mipite a lawm mahmah ding in ah lamen hangin, tu-in ah Pu Hau Mung le Sia Sian Pu mah hun pia to ni in ah, a kitangsam bangin ah kikum khawm to ni cih gen nuam ing ei. Tu-in ah Pu Hau Mung hun pia to ni ei le. Lungdam mah ngei, hello, hello. Leitung kiu liam ka Zomipihte, kei pen thudot lam tavuan a la dan hi ing in ah, a diakin ah, a dang hi kei in ah, theih loh tam luai tak ciang a, tua teng mah a dongdong hi zaw ing ei maw. Sia Sian Pu damdam maw? Dam ing ei. In ZPCC fundraising ah tun a nih veina nong om theih, nong kihel theih manin ah lungdam mahmah ung ei. Awle, kei zong lungdam ei. A masa in ah kong dot nop, Zomite sungah Pasian nasem ahi zongin ah a pil, mipil ci ni, laitan sangpipi pawlkhat in ah, a Chin State panin ah tua a Zomi movement i gengen, ei le ei ki-uk nading, ei gamteng, hun khat lai-a Mangkangte hun lai-a i gamteng luah kik ding hi hang cih a Zomi movement pen piang thei lo ding hi, a Chin State khutnuai mah ah i om hamtang kul hi ding hi cih a gen, online sung khawng pan a lai at at a gengen tampi om ven ah, Zomite in ah kampau kibang, kamphen kul lo teng, Zomi teng in ah gam khat in ah, pine khat in ah, ni khat ni ciang gam khat dong in ah din zawh nading in ah lampi om na sa a, ahih kei leh den a i cih pawlkhatte in ah piang thei lo ding hi a cite, hi na sa zaw a, nang muhna nong gen thei dia? Lungdam ei le, ina ken bel tua tu laitak tawm khat vai kin pawlkhat nei kawm kai manin ah, tua pen a aw bek tawh lem khawh ding a hong theisiam un cih tua hong thum nuam masa ing ei le, a kizat thei ding zong lam ning ei. Ina tua dotna bel thupi mahmah sa ing maw. Ina i ngaihsut ding zong a kilawm thu khat hi ina, a limlim ah pen mipil misiamte in a gen uh ciangin ah piang thei ding hi ci-in ah i up mawh leh zong piang thei ding a, a man mah hi a, piang thei lo ding hi ci-in ah i up leh zong a man mah hi ci. Bang hang hiam cih leh piang thei ding hi a cite in ah a pian theih nadingin ah na hong sem ding a zong hong piang ding hi. A hiang piang thei lo ding hi a cite in ah um lo ahih manin ah piang thei lo takpi ding uh hi. A hiangin a Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh, all things are possible with God, mate, na khempeuh pen Pasian tawh ahih leh na khempeuh pen piang thei ci hi. Mihing ngaihsutna panin ah a piang thei lo tawh kibang phial mah ta leh zong Pasian a ding pen a haksa bangmah om lo hi. Ina leitung gam pen Pasian a hi a, ina Pasian i thuneihna ahih manin ah, dena i gen mah bangin ah, thu, bang ci a, galkap tamna, bangzah tan galkap i tam ang ah, thau i thau tang i hau phial zong gal kido kul sese lo in ah, gentehna bangin ah, gam tuamtuamte ah Pasian nasepna a kilamdang, Pasian mite hi galte, Israelte hong et ciangin ah amau tu nuntakna sungah Pasian in a gal pen a dopih hun tam mahmah hi. En tua ciang ei mite hi theih dingin ah nung deuh mahmah na tawmin zong hih Meitei lam, Meiteite gam lam bang a maw, tawh tui khawng cing gawp ci-in ah, a lim a video khawng tawh zong mu hi a. I gen nopna pen bang hiam cih leh Pasian in ah sem nuam leh sem thei hi ci a gen nuam hi a. Pasian a ding pen, bang ci dia, a haksa khat mahmah zong om lo ahih manin ah, Pasian tawh kop in ah thungetna tawh i kalsuan a, ei mihing lam panin ah a hoih thei pen in i hanciam nak leh piang zo lo ding cih bang pen om lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh i kop nak leh a piang thei lo ding bangmah om lo ahih manin ah, tua pen Pasian tawh i kikop ding a thupi na hi zaw ci-in ah, kei bangin ah a tom pen in ah, ka muhna maw, hawm sawn lo ngei, lungdam ei. Lungdam ei, Sia Sian Pu. A dang khat leuleu a kong dot nop ah, bang hanga Zomite sungah makai pawlkhat in ah namdangte i khemsa ci ding maw, namdangte tawh bang hanga kipawl nuam zaw a, a Zomipihte tawh kido zaw phial in ah namdangte pawlpih zaw hiam cih nang tua pen na koici mu a? Kei bang bel, kei muhna tua pen paikhialna le paikhialna lian mahmah, bang ci a, paikhial, a paikhial i cih ci mate thei dih bang. Paikhialna a lian mahmah khat hi. Ina, hih Pasian thu lam tawh ci mawk ni maw, Pasian thu lam tawh tua pen a kha lam tawh tawm khat hong dawng nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih gam le nam vai pen a diakdiak in ah 2001 khit a kipan in ah Kawlgam, Kawl galkapte in ah ukna hong buluh khit a kipan in ah mi khempeuh in ah, mipi khempeuh in ah i cih nading om lo in ah thu zong kina ngen mahmah takin ah tuate lakah kei zong khat ka hi a. In ah nakpi in ah thu ngen in ah Pasian ka nak dot mahmah thu khat hi tua pen. Hih pen bang dan hiam, bang ci ding hiam, bang ci kipisin thei ding hiam ci-in ah tampi vei ka dot ciangin ah Pasian in ah, tukum sung diakdiak in ah kitel taka hong hopihna khat pen bang hiam cih leh, tua ei mi sungah tua dan a i minam panpih lo a, i minamte a langbawl a lehbawl a, i gam le nam khual lo a, amau i power ahih kei leh aana neih nading, ahih kei leh lam khat pan gen leng ah Zogam galkapte, ZRA te khawng muhdahna, a muhdahna pen a minam inn le lo le gam le nam a itna sangin ah Zogam galkapte a muhdahna uh lian zaw tham ahih manin tuate in ukcip ahih manin ah muhdahna in ukcip ci diam aw mate. Influenced by hatred, bang ci a, muhdahna, Zogam galkapte muhdahna in ah amau influence ta, a khuak sung a lungtang sung ah tua vive kidim ahih manin ah ukcip ta ahih manin ah a khuak sungah pen a siang hong pusuak thei nawn lo. In ah thuman thutak zong ngaihsun thei nawn lo. Tua common sense zong nei nawn lo mai uh. Tua pen bang tawh genteh nuam hiam cih leh, Bung khat sungah, bung khat sungah ci ni maw. Bung khat sungah, tui bung khat sungah pen tui bung hi napi na yang in ah, sathau vive koih leng, tua sathau sung pana, tua a bung pana i sunkhiat ding, hong paikhia dingte pen sathau bek mang pusuak khia ding ve. In tua bung sungah a zenzen in ah, datsi koih leng ci ni ei. In gas khawng, motor gas khawng koih leng, bung, i bung, bang ci a bung khia leng pen a gas mang pusuak ding. I gen nopna bang hiam cih leh a sungah a dim pen mah hong pusuak ding e maw. In tua hi in ah, ei mi sungah tu laitak pen Zomi cih limlim muhdahna lungsim pen in ah, tua pawlkhat ci mai ni maw, ei mi veve pawlkhat pen tua in ah luanmu influence ahih kei leh tua viven, puzap lota in ah, dim ci bai i man in ah, tua muhdahna le huatna bekbek mah hong pusuak in ah, thuman thutak mu zo nawn lo uh. Maw taw, in ah bang tawh kibang hiam cih leh, mitlim lang, mitlim nisat laitak in ah mitlim lang pen a vom mahmah pawlkhat, bang ci a mitlim lang a eng ci mai ni. I bulh ciang a pen i detna pen eng mai e maw. In ah a tua mah bang a pen thu khat peuhpeuh hoih in hoih ta kei leh pen a muh khempeuh pen, a thu khempeuh pen a sia vive a mu den kei. In ah thuman mu thei lo. A mipihte, a minam ne, te na tawm pen bang ci a itna le khualna le hehpihna inn le lo a kipan ci ni. I neih le i lamte a kipan, in ah i khua le tuite a kipan, i gam le i leite a kipan, pammaihsakna na tawm a nei thei lo ding zah dong a huatna in ah muhdahna, Zomite muhdahna in ah influence ta, tuamcip ta ahih man un ah tuate pen a paikhial uh hi a, kha lam panin gen leng in Satan in ah a mit uh maw taw, a mit uh bang ci a a tawsak, thuman a muh theih nading a mit uh a tawsak, ahih kei leh Satan a mit uh a khaksak uh maw, a mit tawsak. Tua dan in ah ka thungetna panin ah Pasian in ah tukum tung sung teng hilhna khat hong nei e. Khatvei pen hih tawh kisai in ah live panin ah gen leng hoih ding hi cin ka ngaihsutsut, ka ngaihsutsut in, ahi zongin ah, a hun lem ngah nai lo ka hih man a ka gen lo in ah, tua nong dot tawh kituak kha zenzen ahih manin ah tua pawlkhat hong lep ci ni, tua pen sau na sa phial zong pawlkhat hong lep hi ing in ah, a tom gen mahmah leng Satan in ah a mit uh, thuman thutak le itna le hehpihna a neih theihna, common sense neih theihna mate, in tua pen khaktansak in ah Satan mahmah in ah a mit tawsak in ah, Mikang pau kawmpak leng, political extremism mate, political, Kawlten bel naingan hi a sawn yauh ci in ah, gamvai a uang lua, a khengval lua a ngaihsutna le muhna in ah, a ngaihsutna a khuak khempeuh tuamcip ahih man ah thuhoih, thusia, thuman mate, in ah common sense pen neisak zo nawn lo ahih manin ah tua zahtak in ah Zomite langpang in ah Zomite haksatna na tawm pen, hehpihna na tawm a nei thei nawn lo ding zah dong in ah, paikhial ta uh hi. Tua pen ei gen zawh thu tawh zong lem lo ding, amau le amau zong a mit tawh ahih manin ah amau le amau zong a thuman pen mu zo tuan nawn lo ding hi ci maw. In ah, ka thungetna pan a, tua bel ka thungetna pan kha lam ci mai ni maw, kha pai mahmah leng ka thungetna pan a tua a phi ka ngah in, ahi zongin ah Pasian in pen sem thei, Kha Siangtho nasepna tawh pen, hih leitung ngaihsutna tawh pen tu laitak a thuman thutak a mu thei zo nai lo Zomi khawng a lang pangpang maw taw, in te pawl gam le lei, inn le lo khawng pammaih a sa nai lo te pawl gam naingan hi, a luanmu te pawl, a mit tawsak te pawl pen leitung ngaihsutna pan hi leh khuang uh kik theih nading uh pen kum 5 pan kum 10 kikal bang sawt thei kha ding dan a hi dan paisuk le maw. In ah, ahi zongin ah, bang, Pasian sung panin ah thu ka ngetna mah pan a bang tha ngah kik ka hiam cih leh, hih bangte pen ci thungetna tawh Kha Siangtho na sem leh thakhat thu ah zong pen a mit uh hongsak ziau thei, Pasian adingin pen hun sawt a tom cih om lo, thakhat thu in zong a honsak ziau thei. Thungetna le Pasian kiangah deihtak in ah ap in ah Pasian kiangah hong puak un cih khat maw. Tua pen kei hi, Pasian le kei kikal ci mai ni ei. In ah kei, Pasian hong lah vision ci ni ei, hong hopihna maw. Tua tungtawn a tua tampi lak panin ah tua thu tawh a thulu tawh kituak khai man tua hawm sawn lungdam ei le Pu Hau Mung. Kician mahmah ei Sia Sian Pu. Topa hong lah lian khat genkhiat ding Topan hun sa ta ahih manin ah hong dong kha zong suak hang in ah nakpi takin ah lungdam hang ei. In hih mun san ah tun makaite in ah pawlkhatte in ah namdangte pom in ah tua pen a thugen khempeuh pen zuau vive gen in tua tungtawn a mi pawlkhat zo veve ci leng, a mi dingah a galkap dingah pawlkhat zo veve ci leng, tua tungtawn in ah a mi amau kiangah a lut galkapte tungah bang na vaikhia nuam a, amau a pawlpihte kiangah ci ni maw? Tua dan a thuman lo tawh minam le gam a zuakte pen Pasian in ah a mawk koih lo kha ding maw? Bang hang hiam cih leh i Pasian i Zomi cih limlim pen ei le i kibawl hi lo ve maw? Sing le suang hawm pan hong kipiang lo, Pasian hong bawl mah ahi ve. Ahi a leh ei Zomite zong pen minam dangte mah banga Pasian hong bawl minam khat mah hi in ah, mi khat limlim, mihing nuntakna in pen manpha in ah, man nei in ah, Pasian lim le mel mah tawh a kibawl hi hang. Tua hi in ah, tua tawh kituak man ah Pasian in ah gam le lei ei omna dinga Pasian hong pia hi, i pu le i pate tungtawn panin maw. In ah en pen tun gentehna pan ah Zogam pen, tu laitak Zomite omna gamte pen Mikangte kiang pana zawhthawh thu le bangci dia hiam tawh maw, tawh thaubui thautang tawh i suhkhiat hi lo hi. Ahi a leh i tuh hi lo hi. In ah i pu le i pate tungtawn pana amau hanciamna tungtawn pana Pasian hong piak Zomite gam le lei a a om ahih manin ah, tua pen Pasian i hong piak gam pen midang khat in ah hong tuh phial leh zong pen tua gamte maw, in ah koi, Pasian a, amaute a ding in ah bangci dia sawt khom lo ding. Tua thuneihna a neih phial zong tu tan in ah a neih phial zong pen sawt kikhom lo ding hi. In ah amaute a ding in ah hamsiatna a hun lap in ah hong kikhel a, a lungsim kikhel a, kisik a, bangci a kisik i cih teh i direction khel cih nai ve maw? Direction khel. U-turn, kileh kik a ci ni maw, inn ciah kik a, inn zuan kik a, i kalsuan kei leh tua dan mite a ding in ah Pasian i piak loh gam ah zawhthawh thu le Zomi nupi nautang, mipi nautangte khitui naptui tawh, mate, thungetna tawh i gam le i nam i dalna pen zawhthawh thu tawh, gitlohna tawh, thuman lo tawh hong tuhte in ah, tuate tawh hong luhte, hong buluhte tawh a kipawlte pen a hun lap in ah a kisik kei vua leh Pasian in ah amaute tungah a thuhilhna pen lian kha ding a, na mahmah kha ding hi. Tena i dei gen mah bangin ah sun khat zan khat na tawm in ah vut le vai zong suak thei ahih manin ah tua pen a hun lap lai in ah, mate, kisik kik in ah thuman mu a, Pasian in ah Zomite hong piak pen Zomite khut sung mah lut ding a, Pasian Mikangte piak tek pen Mikangte khut sung mah om ding a, mivomte suah piak pen mivomte khut sung mah ding a, neihsa lamsa pen Pasian hong piaksa tek pen guktatna le bangci dia letnet tawh, mate, en hih arms tawh, thuman lopi tawh mipite hi hong piak le deihna le itna tawh, ko makai vo, ko uk vo a cih ahi lopi a zawhthawh thu tawh nasepna pen cikmah hun a sawt kikhom lo ding hi, sawt kikhom peuhmah lo ding hi cih tua a hun om lai in maw, a hun om lai kisik huai hi cih tua gen nuam nge. Kician mahmah hi Sia Sian Pu. Tutung a i muh mah bangin ah Zomite tenna Tedim, Tonzang, Pyidawtha, Mainuai, Budeman tengah vut le vai suak a, a thu in ah inn le lote bel zong sum neite hong lam kik zo pah ven cin, sum nei lote ding bel haksa mahmah ding. Hih bang i tuahna sungah a diakin US te bangin ah naupangte en cik mahmah in ah, naupang khat pen a nu a pa in ah lunggimsak maw, lunggimsak lo, a lungsim pen man mah hiam, a nu a pa in ah lauthawngsak hiam cih pen en cik mahmah in ah, a lungsim omzia man a sak loh tak cianga deihtaka siavuante tawh kimusak in tua tungtawna hih pen thu dongdong in tua tungtawna a nu a pa pen taya suai court khawngah paisak cih donga naupang khat i lunggimna, mihing khat i lunggimna, lauh lauh luatna hanga pen amau hih pen thupi a sak mahmah khat ahihna tawh kizui a tun Zomite i omtenna tengah vut le vai suaka i tate na a kuamah tekin lunggim mahmah ding, hih tungtawna lungsim dam lo tam mahmah ding ci leng, hih tungtawn inah nang amaute tungah bang na vaikhia nuam a, in hihte pen dena na gen mah banga makaite na phamawh sa lo, i simang zong phamawh a sa lo hi khin ahih tak cianginah tua lungsim gim a, a omte tungah bang na vaikhia nuam a? Ina, a masa ina tua bang, tu laitaka i lunggulh le i hanciam, i thungetna le i masuan pen democracy hi maw. Ina democracy ina bang cia, fair taka the rule of law ci ni maw. Ina thuman thutak tawh kalsuanna hi. In rule of law a kisatna, tua pen i lunggulh le i tup hi. A zenzen ina a sawt lo ina ci mai ni. A sawt lo ina tu tawh kum bangzah hiam ciang khat a Pasian ina i thungennate le i hanciamnate hong dawng henla, hong kithuahpih henla, democracy i ngah hi leng, tua i ngah hun teh tu laitaka rule of law, tu laitaka thuman tawh kituaka a kalsuan lo, thuman a kalsuan ding zia a kalsuan lo, tua ciangin tu laitaka human rights violation maw, ina tua human rights tawh kituak lo a a kalsuante, a gamta a kampaute a kipan, tua ciangin tu laitaka mipi naunen a nawngkaisak, ahih kei leh bangci a dalte ci ni, ina khat peuhpeuh perpetrator mate, Mikang pau kawmpak lengah, in tua dana trouble, problem a cause te ci ni, piatana a bawlte, a tua khempeuh pen rule of law, rule of law, democracy i ngah ciangin thu hong kikhen kik dinga, tua thu hong kikhen kik takteh tu laitaka thumana a sem lo, a gamta lo mi khempeuh ina court ah maw, ina thumana kithukhenna ni ciangin tua pen amau i sep bangin, ahih kei leh sem ding kilawmna pen a sep lohna bangin ahi zong, tua pen thuman ina hong nungzuih kik ding ahih manin tua pen a thupi pen mipi ina tu laitakin kua ina human rights violation bawl hiam, kua ina mipi le numei naupangte linglawng nadingin, lauthawng nadingin bawl hiam, pau hiam, gen hiam, sem hiam cihte hoihtakin video ahi zong, man ahi zong, a lai tawh zong record pen hoihtaka mattantin documentation maw, i bawl ding tua pen mimal kim i mawhpuak hi ina mu ing maw. In tua hi ina a zomah pen hih haksatna, inn le lo, vut le vai suaknate hangin, a tuate sangin supna a lian pen bang hiam cih leh emotional damage, ina lungsim lam tawh kisai liamna, baina ci ni. Ahih kei leh mental damage, mental emotional instability mate. Hih IDP, hih gam sung hi napi ina a hanga pen internally displaced mate, displacement ci ni. Gam sung khat hi napi ina inn na tawm ciah theih lohna dinmun i om theih nadingin a bawl a sem ahi zong, tua hanga i haksatna khempeuh pen supna, sum le pai sangin zong i supna lian zaw lai. Bang hang hiam cih leh sum le pai tawh zong kidamsak thei lo. Tua pen trauma ci ina, naupangte tungah, tua naupang bek hi kei, uliante tungah zong pen tua na sakna ci ni maw, meima, lungsim meima pen cikmah hun a dam zo ngei nawn lo ahih manin, hihte pen supna lian pen hi. Sum le pai zong sum mah hang, inn le lo zong sum mah hang. Ahi hang a tuate sangin supna a lian zaw lai pen amau i mailam, i kah theih lohna, pilna, sinna, i sin theih lohna, i kah theih lohna mate, education na hanga i supna ahi zong cih bangin lungsim lam tawh kisai natna, tua emotional damage ahih kei leh trauma maw, in tuate pen lian zaw lai ahih man tuate pen cikmah hun ciangin bangci ki replace thei lo. Ahih kei leh a ngei bang kik ngei nawn lo ding ahih man tua pen supna lian pen bangmah tawh a kilei thei lo. Democracy, federal democracy a zah sawm i ngah phial zongin tuate tawh a kilei thei tuan nawn lo, kisiatna ahih man tua pen supna lianpi pen hong tung khin ta hi ci ina, dahna le hagawi a kah nading lo buang kei bangin ka cih nading thei kei. Ahi zongin a tawpna bang om hiam cih leh Pasian tungah ap in, mate, Pasian mah ina tua na i saknate, i natna, i lungsim natnate panin hong damsak henla, mate, ina lungsim a ngeina hong bat kik theih nading Topa ina damna hong piak kik theih nading tua pen thungetna ah phawk tek lai ni cih tua kei bangin gen nuam, Pasian sem thei hi cih tua hong gen nuam ing, behlap nuam ing. Lungdam ei, Sia Sian Pu, kicing mahmah ei. Tuate pen a thupi mahmah hi ina, tua bang nong gen theih den a i cih mah bangin, ka gen mah bangin Topa ina hihte mipite hong zak dinga, makaite in zak ding kilawm ta hi cih Topa deihna hi cih pen tel sansan ing ei. Nuam mang ei. A tawpna ah i hun zong sawt to ta ina, kong dot nop leuleu khat ah Zogam Charter ci a, Zeden TV khawng a pulak lak i Zogam Charter pen a beisa a gamvai tawh kisai makai teng kimuhkhopna ZIC KL 2019 pana a ngahkhia Zogam Charter zui a tu in ah ZPCC ZRA Eastern Command hong kalsuan toto ahih manin ah, hih tungtawn in ah Zogam Charter mah thupi hi na ci a, ahih kei leh a dang ngaihsut huai hi na ci a, nang i muhna hong gen lai dih o leh a tawpna dingin. Lungdam ei. Zomite adingin ah Zogam Charter lo a dang om lo ahih manin maw, En tua ahih manin ah hih sang a hoih zaw a ngaihsutna a nei om leh a tua a hoih zaw pen hih a omsa teng tawh gawm khawm in ah a mite zong a makaite zong in ah kimat pang in ah kipaw khawm in ah update, upgrade ahi zong maw taw. In tua pen lapna nading ahi zong in ah tua pen review ahi zong in ah tua bawl ding bek hi ding a, tu laitak in ah Zomi le Zogam mailam a ding in ah a dang mahmah om lo. In tua kan ah Zomite a ding ah Zomi interest mate, Zomi interest in ah Zomite i phattuam nading le Zomite hi minam ciman loh nading in ah lampi dang mahmah om lo. Constitution dang mahmah om lo. Tu ciangciang maw om nai lo ahih manin ah hih pen a hoih pen hi a, mailam ah zong hih sang cih kei zong ah hih bulphuh in tua pha in ah a kisang, kitam, kisam i sak amah le mate, tua pen behlap toto a, a kitangsam pawlkhat hih gam khat i neih nading ah, a nation in the making mate, ahih kei leh a state in the making in ah, ei pen a process laitak hi ta ahih manin ah tampi tak gentehna man education lam, tua ciang transportation lam mate, Ministry of Education, Transportation, a tampi zong pen om khin in ah a details deuh in ah hih sang in ah a details deuh in ah, tu bang in ah kipan pan ta in ah kipan pan thei ta hi leh in ah i sepnate i Zomite in ah mi kim in ah numei naupang in ah hih thu le hih charter pen nei tek in ah tua a ding in ah sum le pai bek hi lo in ah a thu mahmah tawh kipat thei amah le kipan pan khawl ta leng tua pen hih process pen hong manlangsak zaw deuh ding a, i lunggulh ahi Zomi independent state ahi zong, a tawpna independent ahi kei bel zong interdependence maw. In ah interdependence ka cih sese na bang hiam cih leh makaite in zong a tua dan lian zong bel a gen zong bel za ngei khol keng in ah interdependence ka cih nopna bang gentehna gen nuam ka hiam cih leh gentehna bang in ah en Kawlgam democracy, federal democracy ngah ding hi phial leng zong pen 100% pen independent i ut kei le zong kizop lai veve, alliance khawng zong bawl thei veve maw, a dangte tawh maw. In ah i zia le i tong i kibatpih le interest a kibang kei phial zong in ah a kitukkalh lo ahih nak leh pen alliance khawng kibawl thei lele ahi a leh in tua khawng hi in ah tua ciang a bang tawh genteh nuam ka hiam cih leh interdependence ka cih ciang ah, tun nu le pate bang in ah nu le pate bang dena ka gen mah bang ah i tate pen kum 18 a diakdiak hi, nitumna gam lamte ah kum 18 a cin ma pen za a za amau pen dependent ahi ve mate. Nu le pate tawh a kinga ngiat hi in ah amau cih bangbang za a za man loh phamawh ding a, a kumpi upadi ngiat, a kumpi law in zong pen a bawl ahih manin ah kum 18 hong cing khit ciang pen amau pen dependent ta mate, dependent, independent ci ni, independent suak ta, amau le amau suak ta ta. Ahi zong a pen tua kingak luat, nu le pa tungah kingak luat lah hoih lo. Tua ciang ah kingak kei lo leng lah pek len gawp mate, teu len gawp in ah rule of law hoih tak in ah thuzuihna le thu le la tawh kalsuanna om thei lo. Tua ahih manin ah interdependence ci ing in ah tua bel kei tham khat ci mai ning maw. In ah za a za a kikhen lai sam lo ding, za a za pen naungek dan a mate nu le pa angah om den kei zong hi tuan lo ding in ah hih ei Zomi state ahih kei leh Zomi land pen tua dan in zong i gam federal democracy i ngah ciang in ah tua dan in zong a dangte tawh kikhih lingliangna ci ni maw, khihna khat zong bel a om zong kul thei kha ding ahih manin a tua hun ciangin zong a zat theih nading in ah tua i Zogam Charter pen phungvuh in ah tua kan om lo ahih manin ah Zomite interest service hong pia ding pen hih kan a dang om lo. A dang khat i dum bawl le zong hih kan hoih zaw tuan lo ding ahih manin ah hih pen deihtak a phungvuh in ah hanciam huai hi. Thugenna zong panpih in ah a sum le pai le tha le ngal ah zong hanciam huai hi cih kei bang in ah ka muhna maw, tua hong sawn nuam ei, lungdam ei. Lungdam ei, Sia Sian Pu. Ken tua zah hong dong phot ning ei leh chairman pa tung ap kik ni. Khai le, lungdam hang ei, zang nop mahmah in ah thu manpha tampi tak za hang in, nuam mahmah hang in ah Pu Hau Mung tung ahi zongin ah, Sia Sian Pu tung ahi zongin, mipite, Zomite theih dingin ah kilawm thu manpha nong hop sawn man un ah, nong kidot man un ah, Zomite tungah khanlawhna lianpi, pianthakna lianpi hong tung dingin ah lametna lianpi nei hang. Tua mah bangin nitak 50 Golden Jubilee i cih mah bangin ah, nitak 50 sung vilvel gam le lei minam adingin ah thugenna, Pasian thu tawh hanthotna ahi zongin Zomite ki-it kilemin kipumkhatin ma pangkhawm ni ci-in ah nitak 50 sung tawntung i thugenna khempeuh ah Zomite zong minam vai-ah khanlawhna lianpi ngahin kipumkhatna lungsim a puakim dingin ah lametna lianpi i nei a, upna lianpi zong i nei hi. Tua ahih manin ah mailamah Zomite kipumkhatin a han lungciamin ah online khawngah, social media khawngah kiphinphin kitawngtawng loin, keng kisiahsiah loin ah ma pangkhawm in ah gam le lei adingin ah sep theih bangin ah na semkhawm ni ci-in ah a itna tawh khatvei hong tangko pha kik ung. Tua mah bangin ah sum le pai vai zong denin ah limtakin ah gen cianna kinei khin ahih manin ah hong kigen nawn lo ding hi. Tua banah ZPCC Fundraising Committee nasepna nitak 50 Golden Jubilee kila zo ta ahih manin tu-in ah committee member-te zong gim mahmah, tawl mahmah, hong en leu cin ah mitkhawng thuk kei, mitkhawng sip kei ci bang khatin ah kiom veve ahih manin ah ni khat ni nih pen hong kitawlnga phot ding a, tua khit ciangin ah ni khat ni nih khit ciangin ah hanciamin ah kimu kik ding hi hang cih zong mipite tungah hong tangko ung. Hin tua hi-in ah committee sung panin ah a dotnop ahi zongin ah a om lai-a leh hun tomno khat hong lai ni ei. Siapa kiangah ka dotnop kei om mah ve, question khat, tomcik mahmah khat tulai teng, kei mimal a, kei mimal i puak ci zo ni maw. Hin hih Zogam Zomi mapanna ah numei holsan kici denden pen, numei ten zong sem thei lo ka hi uh hiam? Numei ten zong ngam le nam it thei lo ka hi uh hiam? Numei ten zong ka hih theihna zahzah uh pan pang thei lo ka hi uh hiam? Ka panna un, bang ahi a, minam a dingin ah ka pan theihna bang ka panna un haina hiam? Ti khat question hong dong nuam ing ei sia. Lungdam ei le, Siama Lulu, Siama Esther in ah tua dan pen tuhun teh a om lai, a om lai phial a zong mailam hun ciangin ah hong tawm tektek dingin ah lamen hang. Bang hang hiam cih leh democracy pen suahtakna kitheih napi in ah democracy a khiatna zong a thei lo kitam lai ci ni maw? In tua hang i zaw hi ci ngaihsun ing. Bang hang hiam cih leh hih democracy, democratic movement, democratic nasepnate ah pen bang hiam cih leh democracy tawh kisai in ah gam khempeuh ahi zong kipawlna khempeuh i et ciangin ah UN khawngah, United Nations, UNHCR khawngah kipan maw? Piantena ban kei bang ka sep ngei deuhna, UNHCR zum Malaysia hong thei ten thei nu cin ah. In ah United Nations zum bang ahih leh pen officer te pen a tamzaw pen numei i pah phot. Pen tua ciangin ah hih America gam khawng mahmah zong mate Vice President tu laitak bang pen Vice President te khawng tong numei maw? In ah hih democracy kalsuanna ah pasalte bek in ah, pasalte bek in ah bang ci dia, a vek a buluh ding ci bang na, mun la ding ci pen democracy dan e, tua pen communist dan e maw? Cia phial mawk a communist paizia, dictator paizia hi in ah. Tua hi ciang a democracy zia a tel taktak ten pen tua dan ngaihsutna nei lo ding, a neih khak uh zong democracy a khiatna a neih a theih uh teh hong tua ci nawn lo ding ahih manin ah, hong tua ci nawn lo ding ahih manin ah, tua pen tawm khat lungduai lai ni. Bang hang hiam cih leh hih tawh kituak in ah ka gen nop khat pen bang hiam cih leh nung khawng in ah i zak a, hih Zomi Women Power te in ah a gen uh, te a ki-comment khat ka muh sawn khat bang pen bang hiam cih leh bang a le numei ahi lo, bang akpi a khua nang in ah, akpi khua khan in ah, akpi a khua nang in ah khua vak lo ci maw? In ahi zong a pen i theih ding ah aktal khuang kei tal zong khua vak veve. Cinopna ah, ak bang kinei lo, tunte khuapi sung khawng ah ak khawng kikhawi ta dih lo, ak zong om nawn lo, khua vak veve maw? I gen nopna pen a telsiam ding lamen ang. Tun ciang pen leitung bup ah, leitung bup khuavel i paizia hi in ah, kipawlna khat, company khat ah pen a picing khat ahi ding a le pen diversity ci in ah, pasal bekbek zong hi lo ding, numei bekbek zong hi sam lo ding, maw, tua kihel ding. Gentehna seh nih suah seh khat, seh khat suah, seh thum suah seh khat ci ahi zong, maw, tua 50-50 ahi zaw phei phial zong, tua pen democracy paizia le leitung gam bup hi, gam khat hi kalsuan zia, democracy kalsuan zia hi. Ina hang ina tua democracy cia a lunggulh a cite nang a tua democracy kalsuan zia bang hiam cih thei nai lo ahih manin ah, en a theih madong i gen ding zong kul lai ding a, a sawt lo in hong theih uh ciang zong hong tua cih nawn lo ding uh hi cih tua maw. Tua banah khat a tawpna ci mawk ahih manin hong ngan lai ning inla. Tua ciangin ah bang hong behlap nuam lai ka hiam cih leh, democracy paizia i cihna tawh kizuak mah inah, democracy kalsuan zia citak ah pen diversity of thoughts mate, i ngaihsutna pen a kibang lo a tuamtuamte zong pen kisansiam theihna cihna hi. Pawlkhatte inah tun ciang ei Zomi sung na tawm ah zong ci mawk leng maw, tu laitakin ah hih Spring Revolution hong om khit a kipan pen pawlkhat pen a lipkhap huai mahmah i zak kammal pawlkhat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, ko movement nong panpih kei leh ka gal, ahih kei leh ko kalsuan dan na kalsuan kei leh pen no SAC panpih cih khawng e. Ina ko dan a a do lote pen ka gal ka sa uh, khantawn a kipawl ngei lo ding. Ahih kei leh galkapte tawh kipawl khawng peuh ci mawkmawk in a tua dan pen democratic movement i a lehbulh, ahih kei leh democracy hi ngaihsutna, bang ci a, democratic lampi tawh a kilehbulh ahihna pen amau thei lo mawk ve. Tua pen a thei dingah i upmawh, Mangpau Manglai khawng zong siam viau a, pilna boih khawng zong nei kei napi inah, a tua dan khawng a, a pau zanzan khawng ka muh nih le thum om e maw. Ina tua dan om ciang pen lamdang sa ing. Tua ciangah dena ka gen mah bangin ah democracy cin, democratic federal democracy khawng cin ah kam dimdim a i pau hang pen democracy a khiatna thei lo. Ina tua pen amau zong a thei nuam lo hi lo. Ina dena ka gen mah bangin ah Satan ina a mit uh humsak, mate a bilte uh, bang ci a, a milte uh humsak ahih manin ah thuman democracy i a khiatna na tawm a thei zo nawn lo a, dictatorship ahih kei leh communist pai kalsuan zia ahi. Ko up dan, ko i kalsuan dan, ko i galdo dan hong do lote, ko dote a dopih lote pen ka gal, ahih kei leh midang tawh kipawl, galte tawh kipawl ci a, tua communist i lungsim ngaihsutna dictatorship pen amau mahmah in ah tua a zat laina pen amau i kinat lohna hi lo zawn ah Satan mahmah in ah thuman a muh theih nading uh a bil uh tawsak, a mit uh tawsak ahih man a, thuman a mu thei nai lo in tuate pen thuman hong muh theih nading uh leh democracy kalsuan zia taktak a tuikhawm, mate democratic movement taktak hong tel theih nading un ah thungetna bek mah in ah lampi hong zo ding hi ci-in ah kei bangin ah a mu hi ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei le. Lungdam ei, Esther. A dang i om lai diam guai, dot nop om lai diam? Khat le nih hong lai ni ei, om lai leh. Om van nawn kei leh nuam hang in ah. Nitak 50 sung tawntung i Pasian hong makaihna, hong tonpihna tawh nuamtakin ah Golden Jubilee dong hong tonpih Topa'n minthanna le vangliatna khempeuh tang ta hen. Tua mah bangin ah nitak 50 sung tawntung ah tha hong pia in, hong share sak in, sum le pai tawh, comment tawh, star hong pia ahi zongin ah, GoFundMe ah ahi zongin, i Zelle tawh ahi zongin ah, i bank account ahi zongin ah, ma hong pang nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah nakpi takin ah, excuse me, lungdamna hong pulak ung. Tua mah bangin ah tangmi palai hong sepsak gam tuamtuam pan a tangmi palaite tungah zong nakpi takin ah lungdam. Bek tham loin ah media team te tungah zong cim het lo, gim het lo bangin ah hanciam in ah nong kipiakkhiatnate hang un ah nakpi takin ah lungdam mahmah hang. Tua mah bangin ah tuni a Sia Sian Puai zongin beisa hun sungah hun zatna hong nei siate, makaite tungah zong nakpi takin ah lungdam hi cih lungdamna kiko phapha hang in, den a ka gen bang mah in ah a kikhawl suak dih loin ah, ko zong mihing ka hih man un ah, ihmut khawng zong kipelh kei, inn kigim kei, kitawl kei, i mel mahmah zong kivom kei, in ah i mit khawng thuk kei cih bang dan khat in ah kiom ahih manin ah ni khat ni nih hong tawlnga dih hi ung. Tua khit ciangin ah Women Power ten zong ZPCC tawh khut kilen in ah kal khat in ah khatvei peuhmah, ni khat peuhmah hong hanciam nung ci-in ah amau zong hong gen ahih manin ah Women Power te tungah zong lungdam a, mipi lam panin zong Women Power te tha i piak theih dih leh i panpih theih dih pen nakpi takin ah thupi dih ahih manin ah tua zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Bek tham loin ah mipi tungah kong vaikhak nop lai-ah, i Zogam Charter zong sim taktak ni. Nih vei thum vei lumlet in ah sim pha ni. Cih pen Zomite kipumkhat nading le tu laitakin ah ZPCC pen Zogam a dingin ah government khat a kiding ahih bangmah in a nuai-ah department tuamtuam om in tua tawh na a kisem a kikalsuan ahih manin ah mipite in zong theih ding a kilawm i Zogam Charter-te sim in ah i kan ding pen nakpi takin ah thupi ding hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua mah bangin ah i fund zon dan zong online panin ah i ngaihsut zah in ah kilawhcing lo ci leng kikhial lo ding. Hi in ah den a i gen mah bangin ah i ngah het loh ni zong om ahih manin Zomite piakkhiatna lamah kithanem mahmah lai hong pia kei uh teh cih lam le hawmthawh lam hi peuhmah lo in ah i lawmte i Chinte khawng ngaihsutna tehna in ah ei Zomite piakna pen ci tam nai het lo, i minam veina pen lian nai het lo ahih manin ah online lian ah fund zonna tawh pen a vui a tang zong a kilei zo het lo ding dinmun hi in ah i Zogam galkapte nektawm ciang, uniform ciang cih bek mah a kisik zo liailiai, training-te mun tuamtuam panin ah galkap kikaikhawm cih ciang bek hi in ah nasia takin ah ma kipang zo nai het lo ahih manin ah a dahhuai mahmah lamin ah gen leng in ah a dahhuai mahmah thu hi. Tu laitak bang Tonzang bangah galtai a omte, a lung a nuam lo, a inn a lote, a vok a akte uh bangci ciang om hiam ci-in ah a va vil ding a pai uh teh CNF le a nungzuite in ah sum teng 500, sum teng 300 cih bang tawh na kitansak in ah na ngen in ah cih bang dan in ah thu le la zong Zogam sungah tampi tak om ahih manin lungkhamhuai mahmah, dahhuai mahmah i Zogam ahih manin tua zong lungngai kawm in ah Zomite in ah i mapanna hanciam ding hi hang. Ni khat ni nih hong kikhawl ding a, tua khit ciangin ah hih sangin ah a muibun zaw ding ngaihsutna geelna le fund zonzia i lawhcin semsem nadingin ah nakpi takin ah fundraising committee in ah hong hanciam lai ding in ah a kisap a le zong a mun a mual ah hong kizin mai ding. In nong sap zawh vua le cini hong lunggulh khawng nam vua le zong hong gen le uh cin ah ahih thei bangin ah hanciam in ah i mun i mual i leitang mah kisik in ah fund zonna zong hong kinei to kha thei lai ding ahih manin leitung a diakdiak in ah US gam sunga om pawlpite hi ta leh community kipawlna tuamtuam, Zomi Innkuan tuamtuamte hi ta leh mailam ah zong hong kihopih in ah zong hong kizin kha in na mun na mual mah vuah huh ngetna zong hong kinei to kha thei ding ahih manin tua zong a kuamah peuh in ah nong na theihsak ding uh leh nong na phawksak gige ding uh cih zong hih lai mun panin ah hong tangko hi ung. Tua ahih manin ah tuni Golden Jubilee ahih bangmah in nakpi takin ah lungdamna kiciamteh hi. Tua ahih manin ah den a lungdamna i kipulak mah bangin ah a sem a bawl a gim a tawl khempeuh zong Topa'n thathak hong pia hen la, ni khat ni nih sungin tawldamna, Topa kiang pan hong pai nopna, daihna, nasepna masuante ah lawhcin daupai semsemna Topa'n thupha hong pia ta hen. Zomi movement a pom tinten a, minam a it tintente pen tu-in ah i et takteh Tulsa khawngah Hornbill mah susute khawng bang zong Zogam le Zomi a dingin ah a otot man un a sipuai uh kah semsem. Florida Pu Khat Thang, millionaire Pu Khat Thang bang zong ko na sem khawm. Business pen kitel mahmah in minam a dingin ah hangtakin ah a sep a veina, minam a itna a veina tawh hangtakin ah na sepna hang un ah sipuaite met ke peuhmah lo in ah sipuaite business-te pen hoih to semsem ci hi mawk in ah, bangbang ahi zongin ah i nasepnate itna tawh veina tawh nasepna ahih manin Topa lungkim in ah kei mahmah zong ka kiphatna hi lo. Hih bangin ah gam le lei a dingin ah ka kipiakkhiat ciangin ah Pasian hong piaksa, tu laitakin ah sai zong nih le thum kinei in ah tuate zong kisel, sel hoih mahmah, ki-busy mahmah. In tu laitak bang pen kizo lo zah khop in ah ki-busy. Ka cihnopna ah minam a dingin ah veina tawh thuman thutak tawh ding i hih manin i nasepna, innkuan a dingin i nuntakna zonnate ah zong Pasian in ah lampi nong honsak a thupha hong pia mahmah ahih lam teci hong pang ka hi hi. Tua ahih manin ah minam zumpih ngam lah kei ni, daipih ngam lah kei ni, Pasian in ah Zomi a hong bawl minam i hih manin tuni in ah i minam taisan lo ding hi hang. I minam puah in zun ding hi hang. I minam sungah kipumkhat ding hi hang. I gam sungah thupiangte ngaihsun ding hi hang. Ngaihsun ding hi hang. Mapang khawm ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah hih nasepna sungah veiluat man, it luat man inah kampau a kilawm lo, kampau khelhna a om khak kal leh mipi a kuamah peuh in nong theisiam un, nong ngaidam un. Aw, gam le lei a vei luat man unah a pau kha hi ei nong ci unla, ko Zomi ahih nak leh gal le sa a kong muh uh khat beek om lo hi. No muh dan tawh kibang lo kha mah dih ka nasep dan uh, na ngaihsut dan uh zong kibang khin kha lo mah dih hi. Ahi zongin ni khat ni cianginah thuman thutak tawh a ding tinten a Zogam Charter Policy siksan a kalsuan hi ta maw, hihte thuman thutak hi ta maw cinah nong tel uh cianginah, na thangahna uh le na lawpna uh hong khang mahmah dih ahih manin, tu laitakinah i genkhiatna hanginah, no ngaihsutna tawh kituak lo, amah le zong mipite in ngaihdam bawmah na na khiatsak un cih hih lai mun paninah thumna hong pulak nuam ing. Tua ahih maninah i nasepna khempeuh Topa lungkim mahmah inah Topa in gualzawhna hong pia in, nisiminah 500, YouTube bangah zong 200 kim bangin hong en den inah, Facebook tawh i cianginah nisiminah 800, 900 mah inah hong en den ahih manin, thangpia mipi nu le pa, u le nau le gam le lei in nasep theih bangbang ci inah share hong piaksak, share hong hihsak, comment star te a kipaninah sum le pai tawh ma hong pang khempeuhte nakpi takinah lungdamna hong gen phapha ung ei. Tua hi in cinah gen dih a kilawm i mangngilh a om khak a le zong, sawt lo inah tu zawh ni khat ni nih khit cianginah hong kitangko kik dih, masuan hong kizom kik dih. Ahih maninah Women Power te zong tha pia in, ZPCC Fundraising Committee te nasepna zong tha pia inah, a kigen siasia se lo ding, ma pang khawm ding, i gam i lei puah khawm zun khawm ding, gam khat i din zawh mateng, Zogam State i ngah zawh mateng inah Zomite han lungciam khangto diam cinah, Zolai simbu sungah i sim mah banginah tua lungsim nei in i vaphual lungtangte, lungsimte pua inah itna, deihsakna le cihtakna tawh kalsuan inah ma suan khawmin vaihawm khawm dih hi hang cinah thu nunung tua teng tawh, khupna thugenna hong nei hi nungin, tuni a dinah nitak 50na ciang dong hong gualzawhpih Topa tungah lungdam kohna ahi zonginah Zogam galkapte ahi zongin tu laitakinah Zogam sungah dena ka gen mah banginah galtai kawmkalah teng 500 kingen ei, teng 300 kingen ei, zawhthawh thu tawh cih bang daninah thu le la tampi tak Zogam sungah haksatna om ahih manin, haksatna tuak i mipih i sapihte cimawh dong tuaka galtai-ah inn le lo vut le vai suaka Kawlzanga Pidawta mainuai-ah Budimanah, Tonzangah, Tedimah, Cikha ah mataw, India gama galtaite hi taleh, Kawlzang sunga galtaite hi taleh, tuninah Zogam galkapte hi taleh, thungetna nasia takinah nei nuam i hih maninah, tuni taka hong en mipi khempeuh in zong no omna mun ciat paninah minute 2, minute 3 hun na la unla, gam le lei a li le i minam i mi i sa di, i Zogam a dinah thungetna khat vei nei khawm inah tua lai-ah Sia Sian Pu mah in hong makaih inah, Sia Sian Pu thupha piakna thungetna mah tawh i gam i lei apin tuni ciang hong kalsuanpih a, gualzawhna mualsuang Golden Jubilee hong mualsuahpih a, gualzawhna tawh hi ciang hong kalsuanpih Topa tungah lungdam kohna tawh, thungetna tawh tuni tak i hunte i hial bawl dih a, cidam inah, tu zawh ni khat ni nih khit ciang inah kimu kik dih hi hang cih lai mun paninah hong tangko ung ei. Tu inah Sia Sian Pu thungen dinah zahtakna tawh a sam hi pah ni ei. Lungdam hang ei le guai, ei vekinah linai zaksate mah banginah gam le nam a dinah a mapangte khempeuh gam sungah Zogam galkapte ahi zonginah, tua cianah zum lam vaihawmte a kipaninah, bek tham loinah gamdang paninah hih banginah amaute a dinginah itna veina tawh kipiakkhiatna le piakkhiatna tawh a mapang mimal khempeuh ahi zonginah Topa inah thathak hong piaksak nading uh le a beisa huninah a diakdiakinah a tu kum sunga operation te sungah hong nusia i Zogam salphate i dahpih a hong nusiat a innkuanpih mimal kimciat zong Kha Siangtho hehnemna hong piak nading zong phawk ciat lai ni. Bek tham loinah gam le nam suahtak nadinginah amaute inah a nuntakna hong kipiakkhiatna hanginah a sawt lo inah Pasian inah gualzawhna le i lunggulhnate hong tangtungsak ding ahih maninah tuate zong phawk kawminah i lungdamna ahi zonginah i lungkhamnate ahi zongin ah a vekin ah Pasian kiangah i vekin ah i omna ciat panin ap ni. Vangliatna tawh kidim kong biak Topa, nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Nangma Kha Siangtho in ah Topa, nangman hong ompih inla nong kithuahpih a Topa, ka nuntaknate vawh thupha nong pia Topa, nangma ompihnate a thakin ah hong ngahkhakna man ka lungdam hi. Nangman a lamdangin ah Topa hong ompih inla, nangma zia le tong tawh kituakin ah Topa, nangman hong kalsuanpih toto bek tham lo in ah tuni ZPCC in ah tua fundraising committee te in ah Topa, amau i a hun manpha tampite, a pilna a siamnate uh sit loin Topa, hong kipiakkhiatnate ni 50 dong Topa, nangman a gualzawhna nong pia man ka lung uh dam hi. Hih campaign hangin ah Topa, kote in ah sum bangzah ngah ka hi uh hiam cih sangin ah Topa, nangma i bawlsa Zomi le Zogam a it a vei mi a tul tampi in ah hong kibehlap khin zo ahih manin tua Topa, nangma tawh lungdam thu kong ko uh hi. Hihte in ah Topa, sum tawh a kilei thei lo, ko fundraise pana ka ngah uh sumte sangin ah a tam man a manpha zaw ahi Topa, Zogam le Zomi sungah Topa, thuman thuthak Topa, ka dinmun uh theihthakna, gam le nam itna thak Topa, nong piak mimal kim ciat ading zong lungdam thu kong ko uh hi. Topa, nangman hong kithuahpih inla makai khempeuh thupha hong piaksak ta in. Bek tham lo in Topa, gam sunga om ahi Topa, Zogam galkap khempeuh Jesu min thupha ka pia uh hi. Topa, nangman amau a dah hun, a kah hun uh, a kial hun uh zong om kha ding hi. A gim hun, a tawl hun uh zong om kha ding hi. Topa, nangman kithuahpih ta in. Bek tham lo in Topa, nangman amau kitangsapte Topa, nangman hong sik inla, sum le pai tawh kisai ahi zongin ah, nek le dawn tawh ahi zongin ah Topa, khalam taksa pumpi lungsim tha teng guan ta inla, bek tham lo in Topa, amau i kitangsap Topa, vanzat khempeuh a pawlpawlte Topa, nangman hong sik ta in. Gam sung gam pua om mimal khempeuh in Topa, nangma zia le tong tawh kituakin ah kalsuan a Topa, nangma adingin ah Zomi le Zogam nangma nong bawlsa ahi, nangma nong piaksa gamte midangte in ah Topa, hong tuh sawm hangin a kip lo ding, kho lo ding a, a neite nong piakte mah in a ngah kik, a khut sungah a tun kik theih nadingin ah Topa, nangmah a sawt lo in ah Topa, na tate zangin ah hong ap kik ta in, hong pia kik ta in ci-in Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Bek tham lo in Topa, nangman ah hih Zomite adingin ah a piakhia mimal kim ciat, Asia gamate zong, Europe gamate zong, America gama omte a kipan Topa, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A omna ciat uah Topa, nangman thupha hong pia inla, hong kithuahpih inla Topa, amau mimal nuntakna ngiat ah Topa, a innkuan sung ciat uah Topa, sep le bawlnate uah Topa, pilna silna siamna a sinnate uah, a maban ciat uah Topa, mapai daupai cih theih nopsakna gualzawhna matutna hong piaksak ta in. Nangma Kha Siangtho in hong kithuahpih inla Topa, nangma hopihnate ngahsak ta in. Nangma tawh kituak, nangma tawh kalsuan a Topa, nangma zia le tong tawh kituakin gam le nam adingin ah a sem a bawl minam kim ciat, mimal kim ciat hong hisak ta in. Topa, hih Zomi le Zogam adingin ka sepnate uah Topa, kote i deihna, kote i lunggulhna hi masa lo a Topa, nangma lamlahna, nangma deihna tawh kituakin ka kalsuan theih nading uh leh Topa, nangma lamlahna bangin ah za a za kong zuih theih nadingin Topa, makai khempeuh Topa, nangma awzak theihna, nangma hopihnate ngah theihnate le Topa, nangma lamlahnate hong ngahsak ngiat ta in. Nangma Kha Siangtho in kithuahpih ta in. Topa, gam le nam adingin ah Topa, a bei lo, a sup lo khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A zah tampi in Topa, nangman thuk lo hong thuksak ta inla, gualzawhna hong piaksak ta in. Bek tham lo in Topa, tu laitak in ah inn le lo tan in ah Topa, sup lo in ah Topa, nangman ah Zangam a om, Tedim, Tonzang, Cikha Township sungate a kipan Topa, Pidawtate, Mainuaite, Budimante a kipan Topa, Zomite tenna khua khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A mimal kim ciat Jesu min tawh thupha ka pia uh hi Topa. Amaute sup lo, a tan lo inn le lote, biakpiaknate ahi zong Topa, a neih le a lamte Topa, nam a zah tampi a hoih zaw in ah Topa, Job bangin ah Topa, ka sup ka tan lo uh hangin ah Topa, a zah tampi in ah hong thuk kiksak ta inla Topa. Tu laitak ka haksatnate uh, ka tuah haksatnate uh a mangngilh zah khop dingin Topa, neih le lamte hong phungvuh kik ta inla. Bek tham lo Topa, a kisia le Topa, na a sa, ka na a sakna lungsim dam lo lawhte a kipan Topa, naupangte, khangamte a kipan Topa, a diakdiakin ah Topa, lungsim pumpi kha cidamna hong piaksak inla. Topa, nangman amau a sup lawhsa pilna, sinna, siamnate, a za tampi in Topa lampi a manlang thei pen hong vaihawmsak ta in. Zogam le Zomite omna khempeuh ah Topa daihna a manlang in ah Topa nang hong tungsak kik ta in. Nangma khut siangtho tawh kong ap uh hi. Nangma zia le tawng tawh kituakin nangma deihna bek bang tawh kalsuan ta henla, tangtung ta henla Topa, nangmah hong it hong zahtakte bek in ah Topa, gam le nam hong makaih ta hen ci-in nangma tungah lungdam thu ko in ah, ka gam ka nam uh, ka minam ka mimal uh, ka maban khempeuh le Topa, tuni ciang dong nong kithuahpihnate lungdam bek tham lo in ah Topa, tu zawh hong pai ding ni nih ni thum ciangin ah ka zop kik uh ciang zong Topa, nangma thathak tawh Topa, nangma hoihnate a mu kik dingin ah Topa hong ompih ta in ci-in Topa, nangma tungah lungdam thu ko in ah ka hun ka vai teng khempeuh, ka maban khempeuh le Topa, ka gam le ka nam uh nangma khut siangtho ah Jesu min suang kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah hang ei, Zomite hong it mahmah, hong ngai mahmah ung ei. Tutung i camping nitak 50 sungah i nasepna, i silbawlna, i genkhiatna, i kipiakkhiatna khempeuhte hangin ah nakpi takin ah lungdam ung. Zomite kipumkhatna le Zomite ki-itna le tui banga ka luankhopna uh Topa nangman Zomite tungah hong tungsak ta in. Cidam in ah ni khat ni nih khit ciangin ah kimu kik ni. Tua bek tham lo in ah Zogam sunga om galtai a cimawh dong tuak a, meikhu paisuak a, nek dih dawn dih nei lo a galtai a mangbang a, lamet bei a, galte sumngetna nei lo pipi a vaunate a thuak ka Zomipih nu le pa, u le naute aw, note tawh a kibangin itna hong lak ung. Ka hih thei bang un ah note a dingin ah ma pang ung. Ka nasepnate uh ah thu nong ngetpih un. Note a dingin zong ko zong nisimin ah thu hong ngetpih hi ung. I gam i lei i it manin ah nasepna khempeuh ah genkhelh sakkhelh a om a leh mipi lam panin ah nong telsiam unla, a hoih a pha a om sunsunte Zomi le Zogam a dingin ah kipumkhatna ki-itna hong khangsak henla, Topa ompihna tawh i masuan ciat ah gualzawhna, lungdamna mikim tungah a thakin ah hong tung ta hen ci-in ah thupha kipai hang in. Ni khat ni nih khit ciangin ah cidam in ah kimu kik ni. I love you all. Thank you. Bye bye.